digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Agosto 9, tong 2024. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, multilateral cooperative o maritime cooperative activity sa pagitan ng Pilipinas, Amerika, Canada at Australia sa West Philippine Sea. Matagumpay na nagtapos sa kabila po yan ng presensya ng mga barko ng China. Dating Commission on Election Chief Andy Bautista at mga opisyal na Smartmatic tuluyang idiniin sa kaso sa Amerika. Ang chief naman ng National Intelligence Coordinating Agency itinanggi ang umano'y panunuyo sa mga nasa International Criminal Court list na tumestigo laban kina dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Senator Ronald Bato de la Rosa. Department of Justice mariing pinabulaanan na gumagamit sila ng excessive force laban sa puganting pastor na si Kibuloy. Hinihinalang hideout ni Apollo Kibuloy may underground hangar Lagusan Padabo Airport ayon yan sa Philippine National Police. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at US lawmakers nagpulong naman sa Malacanang, muli din pong tiniyak ang suporta ng Estados Unidos sa Pilipinas. Sa ating balita sa ibayong dagat, Nobel Peace Prize winner Muhammad Yunus nanumpa na bilang pansamantalang leader ng Bangladesh. Abangan din sa ating Olympics update mamaya, National Basketball Association tudo papuri sa 36 o 36 big points itong si four-time NBA champion Stephen Curry, daan upang buhatin ng Team USA sa Olympic Finals. Ating provincial report, President ng West Visayas State University nanindigan na walang katotohanan ang ibinunyag ng Philippine National Police sa Senate hearing na may nangyaring recruitment ng CPP-NPA sa kanilang external campus. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Naging matagumpay ang 2 araw na multilateral maritime cooperative activity sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika, kasama dyan ang Canada, Australia, at ito ho'y isinagawa sa may West Philippine Sea kahapon. Ito'y sa kabila ng pagbuntot ng 3 Chinese Navy vessel sa convoy ng mga military vessel ng 4 na nabanggit na bansa. Malalang iniulat ng Armed Forces of the Philippines ang ginawang pagbuntot ng China sa naturang convoy. Gamit po yan ang People's Liberation Army Navy Wuzhou Jiangdao 2 class na corvette at maging itong People's Liberation Army Navy vessel Huangshan Jiangkai 2 na isa ring corvette at People's Liberation Army Navy Kijing Jiangdao 2 na isa rin pong corvette. Sinabi nitong si Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, matagumpay pa rin natapos ang ikalawang araw ng pagsasanay sa kabilapuyan ng presensya ng 3 barko ng China. Bagaman kaduda-dudaan niyang pagbuntot ng mga barko ng China, iginiit nitong si Trinidad na walang dapat na ikabahala rito. Ang giit ng opisyal, hindi ito show of force kundi show of commitment. Noon pong araw ng Miyerkules nang sinimula ng naturang drill na tinawag na Multilateral Maritime Cooperative Activity sa loob po yan ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas dyan sa may West Philippine Sea. Batay sa joint statement na pinirmahan naman itong si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. kasama ho niya si Australian Chief of Defense Force Admiral David Johnston, Canadian Chief of Defense Staff General Jenny Carignan at US Indo-Pacific Command Chief Admiral Samuel Paparo. Ang naturang drill ay binubuo at nilahukan po ng mga Navy at mga Air Force units. Gagamitin umano ang pagkakataon para humapalakas ang kooperasyon at interoperability sa pagitan po ng 4 na magkakaibigang mga bansa. Nakasaad pa sa pahayag ng mga military chief ng 4 na bansa na lahat ng isinasagawang bahagi po ng naturang training exercise o drill ay salig pa rin po yan sa itinatakda ng international law. Ang naturang drill, mga kabambukas Star Nation, ay ang pinakaunang isinagawa sa kasaysayan ng 4 na bansa at nagtagal po ito hanggang kahapon, araw ho ng Huwebes, Agosto 8. Samantalang ginagamit naman ng Pilipinas ang isang missile frigate nito, ang barko ng Republika ng Pilipinas o BRP Jose Rizal, kasama ang isang anti-submarine helicopter. At maliban po dyan, kasama din po dito ang isang offshore patrol vessel, itong BRP Ramon Alcaraz.
Ang multilateral maritime activity o cooperative activity ay kasabay po ng iba't ibang joint training exercise ng Pilipinas, kasama ho yan ang iba ring mga bansa maliban pa doon sa 4 na bansa. Kasalukuyan din po kasi yung joint drill sa pagitan po ng Vietnam at ng Philippine Coast Guard noong isinagawa ho ito, kung saan nakapaloob din po dito ang ilang mga training exercise na isinasagawa sa Manila Bay at ilang bahagi rin ng West Philippine Sea. Nakahanay din po dito ang pagtutulungan o itong joint exercise naman sa pagitan po ng Philippine Army at ng Malaysian Army na kasalukuyan din pong nagsasapinal ng mga joint drill para ho sa taong ito at sa susunod na taong 2025. Sa iba pang mga balita, inanunsyo ng South District ng Florida ng United States ang pagdidiin kay dating Commission on Elections Chairperson Andy Bautista at 3 opisyal ng Smartmatic. Kinasuhan ng Federal Grand Jury sa Southern District sa Florida si Bautista kasama na sina Smartmatic President Roger Alejandro Pinate Martinez, dating General Manager ng Smartmatic Philippines Eli Moreno at ang pinuno ng Smartmatic sa Taiwan na si Jose Miguez Vasquez. Ayon sa US Department of Justice, ang mga kaso ay para yan sa umano'y bribery at money laundering scheme upang mapanatili at makakuha ng negosyong nauugnay sa 2016 national elections. Batay sa naturang reklamo sa pagitan ng taong 2015 at taong 2018, si Pinate na isang Venezuelan at si Vasquez kasama ang iba pa ay nagbigay umano ng hindi bababa sa $1 million o katumbas yan ng 58 million pesos na suhol para yan ibayad kay Andy Bautista. Ang mga suhol na ito, mga kabombo at Ka-Star Nation, ay sinasabing binayaran upang makakuha at mapanatili ang negosyo na may kaugnayan yan sa pagbibigay nitong mga makina sa pagboto at mga serbisyo sa halalan para yan sa 2016 national election at upang masiguro ang mga pagbabayad sa mga kontrata. Kabilang na riyan ang pagpapalagas ng mga pagbabayad ng value-added tax. Ang mga pagbabayad ng suhol ay pinaghihinalaang dumaan sa mga slush fund at sakop ng mga maanumalyang kontrata at mga kasunduan sa pautang na sumasaklaw rin sa money laundering sa mga bank account na matatagpuan sa Asia, Europe at United States, kabilang ang South District ng Florida. Sina Bautista, Pinate, Vasquez at Moreno ay kinasuhan ng isang count ng conspiracy to commit money laundering at 3 counts naman ng international laundering of money o monetary instrument. Noong buwan ng Setyembre noong nakalipas na taon, kinasuhan naman ng Department of Homeland Security and Investigation itong si Andy Bautista para sa conspiracy na maglabas ng instrumento na pananalapi, promotional money laundering at pagtatago ng pera. Nang sumunod na buwan, hiniling naman ng gobyerno ng Estados Unidos sa Commission on Election na magbigay ng mga kaukulang dokumento para yan sa kaso laban kay Bautista na humarap noon sa mga paglabag sa mga akusasyon sa Foreign Corrupt Practices Act. Samantala, dati nang diniskwalipika ng Commission on Election ang Smartmatic. Ito ang dating provider ng vote counting machine sa ating bansa mula sa paglahok sa bidding para yan sa 2025 midterm election upang pangalagaan ang integridad ng halalan dito sa Pilipinas. Pinangasiwaan ng poll service provider nga ang eleksyon sa Pilipinas na ginanap sa pagitan ng taong 2010 at taong 2022. Sa iba pang mga balita, nagpaliwanag ngayon itong si National Intelligence Coordinating Agency Director General Ricardo De Leon ukol huyan sa banat sa kanya nitong si Senator Ronald Bato de la Rosa. Kahapon po sinabi ho ng senador na hinihimok umano nitong sina Director General De Leon at dating Senator Antonio Trillanes na kausapin ang ilang mga police officials na nasa listahan ng International Criminal Court na maglabas na ng testimonya at tumestigo laban kina Senator De La Rosa at dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa naging payag naman itong si Director General De Leon, sinabi niyang sinamahan lamang niya noon itong si General Romeo Karamat para harapin itong si House Speaker Martin Romualdez ukol yan sa kanyang interest sa pagiging hepe ng Philippine National Police.
Sa naging pag-uusap niya, inialok umano nitong si Karamat na ilalabas niya ang lahat ng mga nilalaman o kulhuyan sa extrajudicial killing o nalalaman sa extrajudicial killing at maging sa drug war. Kasama ng listahan ng mga pangalan at mga target para yan sa pagpatay, weekly quota at ang bayaran at kalakalan sa illegal drugs campaign ng nakalipas na administrasyon. Ito'y kapalit niya ng appointment daw nitong si General Karamat bilang chief ng Philippine National Police. Gayunpaman, sinabi nitong si Director General De Leon na nireject nitong si Speaker Romualdez ang naging alok nitong si General Karamat. Sinabi umano nitong si Speaker Romualdez na ang appointment ng Chief ng Philippine National Police ay prerogative ng Pangulo ng Pilipinas at hindi maaaring maimpluwensyahan ang Pangulo. Pagdidiin pa nitong si Director General, wala siyang naging pag-ipag-usap kina dating Police General Oscar Albayalde at sa hepe ng Philippine National Police Drug Enforcement Group na si Brigadier General Elizar Mata. Una nang nagsalita mga kabombo itong si House Appropriations Panel Chair at ako Bicol Party List Representative Elizalde Co. Kaugnay po yan sa naging banat nga nitong si Senator Ronald De La Rosa na kasama siya sa kumausap daw sa ilang mga chief ng Philippine National Police para tumestigo sa kanya at kay dating Pangulong Duterte. Sa isang statement nga na nilabas po nitong si Congressman Co. na noong 2022 dalawang beses or 2023, dalawang beses daw niyang nakaharap itong si Police General Romeo Karamat na ipinakilala nitong si Congressman Erwin Tulfo kung saan inihihingi nito ang kanyang endorsement para maging hepe ng Philippine National Police. Dagdag pa ng kongresista, pangalawang beses nang nakita niya itong si General Karamat ay doon po sa townhouse itong si Speaker Martin Romualdez. Ilang buwan na ho yan ang nakakaraan. Anya, dumating siya at nandoon na itong si General Karamat at batay sa naging pag-uusap ay handa siyang isiwalat daw ang lahat po ng kanyang nalalaman sa extrajudicial killing kapalit ng kanyang appointment bilang hepe ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Samantala, sa kabila ng mga ginagawang effort ng gobyerno para mahanap ang nagtatagong leader ng Kingdom of Jesus Christ na pastor na si Pastor Apollo Kibuloy, nilinaw ng Department of Justice na hindi sila gumagamit ng anumang uri ng excessive force laban sa puganting pastor. Ayon kay Justice Assistant Secretary at Spokesman Attorney Mico Clavano, hindi gumagamit ng malaking puwersa ang otoridad para mahuli ang puganting pastor. Ginawa ni Clavano ang naturang pahayag matapos almahan ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ at supporters ng religious leader ang marahas umanong pagpasok ng Philippine National Police sa kanilang compound. Punto pa ng naturang opisyal ng Justice Department na normal lamang itong pagpapadala ng mga tauhan ng Philippine National Police at National Bureau of Investigation dyan ho sa Kingdom of Jesus Christ. Ito ay bahagi lamang aniya ng pagpapatupad ng kaayusan sa naturang lugar. Nilalayon lamang ng gobyerno na mahuli ang pastor at maiharap sa korte para sa mga kasong kanyang kinakaharap. Maalalang kahapon nga ay una nang nag-issue ng freeze order ang Court of Appeals laban sa bank accounts at ari-arian ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy at laban rin sa siyam na kasamahan nito na kapwa-akusado ng naturang pastor. Sa 48 pahinang resolusyon, inisyuhan ng Court of Freeze Order itong 10 bank accounts ng naturang pastor, kabilang ang 7 niyang real properties, 5 sasakyan at 1 eroplano, kasama rin dito ang bank account ng Kingdom of Jesus Christ at maging itong Suara Sug Media Corporation na nag-ooperate naman ng Sunshine Media Network International SMNI. Ito ho ang media arm ng Kingdom of Jesus Christ. Sinabi naman ng korte na nakahanap ito ng resonableng batayan para paniwalaan na ang bank accounts ni Kibuloy ay dawit sa hindi lehitimong mga aktibidad at mga krimen. Gaya na lamang yan ng qualified human trafficking, sexual and child abuse, sex trafficking of children, fraud at conspiracy, marriage fraud, smuggling, money laundering at iba pa. Agad namang magiging epektibo ang naturang kautusan at magtatagal yan ng 20 araw. 14 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Nakipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga US lawmakers nang magkorte si mga ito sa kanya kahapon sa Palasyo po niya ng Malacanang. Ito ay kinabibilangan nitong sina United States Congressional Delegation of the House Committee of Affairs, Representative Michael McCall mula ho sa may Texas at Chairman of the House Committee on Foreign Affairs, Chairman of the House Committee on Homeland Security
At kasama rin po niya itong si Representative Addison Graves Wilson ng South Carolina. Siya ho ay miyembro ng House Committee on Foreign Affairs. Pinasalamatan ng Pangulo ang mga miyembro ng U.S. Congressional Delegation dahil sa kanilang overwhelming support sa U.S.-Philippines Alliance. Pinuri din nitong si Representative McCall ang punong ehekutibo dahil daw yan sa kanyang matapang na mga pahayag sa ginanap na Shangri-La Dialogue sa Singapore noon pong buwan ng Mayo. Sa nasabing pulong, tiniyak nitong kongresista na sisiguraduhin ng US na mabibigyan ng foreign military financing ang Pilipinas. Una nang inihayag ng mga US officials na magbibigay ang Amerika ng $500 million sa Pilipinas. Bukod pa po ito doon sa $2.5 billion naman na supplemental budget para yan sa Indo-Pacific region. Nakasali po dyan ang Pilipinas. Interesado raw ang mga naturang kongresista o mambabatas na pakinggan ang mga pananaw at opinyon ng Pilipinas hinggil po yan sa China at ano pa ang may tutulong ng Estados Unidos para huigiit ang soberanya at maging yon pong jurisdiksyon ng Pilipinas dyan sa may West Philippine Sea. Samantala, pumalo sa 27 probinsya at mga local government units ang naitalang naapektuhan itong nagdaang bagyong Karina sa bansa noong nakalipas na buwan. Ito ang kinumpirma ng pamunuan ng National Disaster Risk Reduction sa mga kawani ng media. Ayon sa naturang ahensya, kaugnay nito ay aabot sa 14.5 million pesos na laga ng kaukulang calamity assistance ang target ipamahagi ng Davao City. Sinabi ni City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRMO Head Alfredo Baloran, kabilang sa mga lugar na makatatanggap ng tulong ay ang bayan ho ng San Mateo, Rizal, Baco Oriental, Mindoro at maging ang Makabibi, Pampanga. Makakakuha rin ang bayan ng Pinamalayan Oriental, Mindoro, Bawang, La Union, Cainta, Rizal, Paumbong, Bulacan, San Andres, Romblon, Kamiling, Tarlac at pati na rin ang Plaridel, dyan ho sa may Bulacan. Tulong pinansyal naman ang makukuha ng San Juan, Quezon City, Caloocan, Marikina, Manila, Navotas, Valenzuela, Mandaluyong, Pasay, Malabon at Mekawayan, Bulacan, maging ang probinsya ng Bataan, Cavite at Batangas. Paliwanag ni Alfredo Baloran, ang pondong ito ay nanggaling naman sa sangguniang panglusod. Sa ilalim nito, pinahihintulutan ang na magamit nga itong 30% Quick Response Fund na nanggaling naman yan sa 5% ng kanilang Disaster Risk and Management Fund para yan sa kasalukuyang taon. Meron na ho tayong 17 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pa mga malalaking balita mga kabombo, naglaan po ang Department of Labor and Employment ng 45 million pesos bilang mga emergency employment assistance para huyan sa mga manggagawa na nawalan o mga mangingisda na nawalan po ng trabaho dahil sa oil spill. Dulot po yan ng lumubog na tanker, itong MT Terra Nova sa may Manila Bay na sakop na po ng Limay sa probinsya ng Bataan. Sa isang pahayag, sinabi nitong si Labor Secretary Bienvenido Laguasma, hindi bababa sa 1,357 na mga manggagawa, yun daw kung makikinabang sa naturang pondo. Ayon sa kalihim, nabigyan na ng emergency employment ng mga individual na apektado ng oil spill dyan sa may probinsya ng Bataan. Anya, magtatrabaho ang mga manggagawa, mga benepisyaryo sa loob po yan ng 10 araw hanggang 20 araw sa ilalim ng naturang programa na nakatalagang tumulong sa pangangalap at pangungulekta ng mga bunot ng niyog. Ito ho'y upang maggamit bilang mga materyales sa paggawa ho ng oil spill boom. Sinabi naman nitong si Secretary Laguasma na tutulong din sila sa coastal cleanup o ito hong mga mangingisda sa masamang epekto ho yan sa bagyo o ng bagyong Karina. Bilang kapalit, babayaran sila ng umiiral na minimum wage rate sa rehiyon kung saan po sila nabibilang. Kung maalala, noon pong nakarang Hulyo na kasalukuyang taon, o ito noong Hulyo 25, lumubog ang MT Terra Nova sa may Limay, Bataan na nagtapon ho ng bahagi o parte ho ng 1.4 million liters ng industrial fuel dyan sa katubigang sakop ng naturang lugar o dyan po sa may Manila Bay. Samantala, una nang sinabi ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na naghahanap na ito ng mga alternatibong lugar kung saan naman po pwedeng mangisda yung mga mangingisdang Pilipino na apektado rin dito sa oil spill.
Ayon sa ahensya, ang mga alternatibong lugar ay magsisilbing pansamantalang fishing ground nitong mga mangingisdang Pilipino habang nagpapatuloy din na resolba yung pong lumalawak na epekto ng tumagas na langis. Ayon pa rin sa ahensya, kailangang matiyak na ang mga naturang lugar ay ligtas at malinis mula po sa epekto ng tumagas na langis at malinis ho ang mga mahuhuling isda sa mga ito. Tiniyak naman ng ahensya na tuloy-tuloy ang pakipag-ugnayan nito sa mga mangisdang apektado sa tumagas na langis at inaalam din tuloy-tuloy ang kalagayan ng mga ito. Ayon sa ahensya, malapit na rin pong ipamahagi yung ipinangako noon na fuel subsidy sa mga mangingisda na magagamit nilang pambili ng mga produktong petrolyo upang magamit naman sa pagtungo sa mga malalayong bahagi ng karagatan. Ang naturang tulong ay karagdagan ho sa mga food banks at mga relief package na ibinibigay ng Bureau of Fisheries sa kanila at ng iba pang mga ahensya ng pamahalaan upang maibsan ang paghihirap mula ho sa epekto ng tumagas na langis. Samantala, naglabas ang Malacanang ng executive order na nag-aatas na i-exempt sa travel tax ang mga pasaherong mula International Airport at Seaport ng Palawan at Mindanao na pupunta sa East Asian Growth Area. Sa naturang kautusan, itong Executive Order number 29 na pirmado mismo ni Executive Secretary Lucas Bersamin, iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi na kailangang magbayad ng kaukulang travel tax ang mga pasahero mula Palawan at Mindanao na lilipan papuntang Brunei, ilang bahagi ng Indonesia at bansang Malaysia. Layunin nito na palakasin ang ekonomiya sa Palawan at dyan ho sa may bahagi ng Mindanao. Kasama din sa exemption ang mga pasaherong may connecting flights sa Mindanao at Palawan patungo sa mga nabanggit na bansa. Magiging epektibo ang executive order sa araw ho yan o 15 araw matapos mailathala sa Official Gazette ang executive order at tatagal hanggang June 30, 2028. Inabisuhan naman ng Embahada ng Pilipinas na nakabase doon sa Israel ang publiko ukol ho yan sa pagpapalawig pa ng Israeli government doon sa tinatawag nitong pilot period para ho sa Electronic Travel Authorization for Israel System. Una hong nagsimula ang pilot program noong Hunyo 1 ng kasalukuyang taon at magpapatuloy po ito ng 5 karagdagang buwan o hanggang sa katapusan ng 2024. Dagdag pa po ng Embahada ng Pilipinas simula January 1, 2025 matapos nito ang lahat po ng mga nationals na may visa-exempt countries, gaya po yan ng Pilipinas, ay kinakailangan ng kumuha raw ng tinatawag na ETA-IL approval bago ho makapunta ng Israel. Maari namang makakuha ng naturahong system sa link na israel-entry.piba.gov.il. Kapag naaprubahan po ito, maaari daw hong manatili at tumira sa sa Israel ang mga may hawak ho nito, mga Pilipino may hawak ho nito at papayagan po silang tumira roon ng hanggang sa 90 araw. Sa kabila po nito, pinapayuhan pa rin po ng Embahada ng Pilipinas sa mga Pilipino na hanggat maaari ay ipagpaliban daw humunang pagbibiyahe papunta doon sa may Israel, lalo na kung hindi po gaano mahalaga ang sadya dahil sa nagpapatuloy pa rin ang kaguluhan. Una pong isinailalim mga kabombo ng Department of Foreign Affairs sa Alert Level 2 ang naturang bansa. Kasunod po yan nung nauna pong pag-atake ng grupong Hamas sa Gaza Strip after nga ho ng pagpapadala ng iba't ibang mga military tanker para ho salakayin ang naturang lugar. Sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong hinihilalang hideout umano ni Pastor Apollo Kibuloy may underground at hangar at maging meron din ho itong lagusan pa Davao Airport ayon yan sa Philippine National Police. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Binabantayan ngayon ng Philippine National Police ang 4 na helicopter at 2 eroplano na pagmamay-ari ni Pastor Apollo Kibuloy na nasa loob umano ng Kingdom of Jesus Christ Compound ayon kay Brigadier General Nicolas Torre III. Ito ay matapos nilang ma-monitor noong nakaraang 2 linggo ang paglabas at tangkang paglipad ng isang helicopter ng pastor. Agad naman umanong naalerto ang airport authorities kaya ito ibinaba. Ayon kay Torres, sa loob ng compound ay may underground, may hangar kung saan naroon ang mga helicopter at eroplano na may taxiway papuntang Davao Airport. Kaya naman naniniwala silang nasa loob lang ng compound ng pastor at 4 pang kasamahan itong pinaghahanap din. Well, mayroong way. Kung way lang ang pinag-uusapan kasi nandun ang hangar niya. Ang hangar niya may private taxiway yun papunta sa Davao International Airport.
Ang hangar niya may 4 na helicopter at 2 eroplano ngayon. Although sinurrender nila ang kanyang lisensya, ang lisensya ng Apollo Air sa ka-up natin, pero what will prevent them from actually just ignoring all the rules and just like what they're doing right now and make it fly? Pero isang hamon umano sa pulisya ang nasa 30,000 ektaryang compound na binabantayan ng mga inosenteng tagasunod ng pastor. Ani Torre, nag-iingat at iniiwasan ng kapulisan na may dumanak na dugo o madamay ang mga inosenteng taga-suporta ng pastor. Kung matatandaan kasi, noong June 10 na maglabas ng warrant of arrest, nagkaroon ng kaguluhan sa pagitan ng pulisya at taga-suporta ni Kibuloy. Samantala, nilimitahan naman na ng Court of Appeals ang galaw ng pastor na maglabas ito ng freeze order sa mga personal bank accounts nito at ari-arian. Kabilang dito ang 10 bank accounts, 7 real properties at 5 sasakyan at 1 aircraft ni Kibuloy. Sakop din ng naturang order ang 47 bank accounts ng Kingdom of Jesus Christ, 16 na real properties at 16 na sasakyan. Damay rin ang mga account, properties at sasakyan ng kumpanya sa likod ng SMNI o Sunshine Media Network International. Una nang inihayag ni Assistant Secretary Miko Clavano na layunin ng naturang kautusan na makita ang money trail sa mga illegal na ginagawa ng pastor. Si Pastor Apollo Kibuloy ay nahaharap sa mga kasong child at sexual abuse at qualified human trafficking at patong-patong na kaso sa Amerika. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 26 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pa malalaking balita, nagkaroon po ng pagbaba sa kasalukuyang produksyon sa sektor ng pangisdaan at maging sa pagsasaka dito ho sa bansa sa ikalawang quarter ho ng kasalukuyang taon. Ito yung kinumpirmahan ng Philippine Statistics Authority sa mga kinatawan ho ng media. Batay ho sa datos ng ahensya, humabot sa 15.56 million metriko tonelada ang ibinaba ho ng sektor. Pangkabuuan po ito sa agrikultura. Karamihan sa mga produktong bumaba ay ang ani ho ng tubo, palay, mais at dun nga ho sa sektor ng pangingisda. Paliwanag ng Department of Agriculture, ito ay epekto pa rin daw ng nagdaang El Nino phenomenon. Naitala naman ng ahensya ang pagbabaho sa fisheries production sa Pilipinas para ho sa buwan ng Abril hanggang nitong buwan ng Hunyo. Bumaba pa ito sa 1.02 million metric tons na mas mababa sa 6.2% na produksyon noong nakalipas na taon. Itinuturing na dahilan po nito ay ang mababang level ho ng produksyon ng seaweed, mababang level ho ng produksyon ng galunggong at maging yung matambaka. Tiniyak po ng Department of Agriculture naman sa pamagitan nitong si spokesman Assistant Secretary Arnel de Mesa na sapat pa rin ang supply ng pagkain sa Pilipinas sa kabila ng naturang pagbaba ng supply at ng produksyon. Samantala, magkasamang sinalakay ng mga tauhan ng Bureau of Internal Revenue o BIR at National Bureau of Investigation ang isang stall at imbakan o warehouse na naglalaman ng mga illegal na produkto, partikular na ho itong mga illegal na produktong vape. Sa isang pahayag, sinabi ni BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr. nakuha nila ang aabot sa 7,920 na piraso ng vape brand at iba pang mga kahalintulad na produkto. Batay sa pagtataya, aabot sa higit 6.82 million pesos ang naturang halaga. Ito hong halaga ng tax liability ng sinalakay na warehouse. Isinagawa ang operasyon dahil yan sa ulat ng isang concerned citizen na may kinalaman nga sa market stall dyan ho sa may Taytay. Nagbebenta umano amang ito sa kabila ng kawalan ng BIR registration. Dahil dito ay matagumpay na nadiskubre ng ahensya ang isang warehouse nga dyan ho sa may barangay San Juan, Taytay Rizal at dito nakuha ang marami pang kahalintulad na mga produkto. Maharap naman ang may-ari sa naturang warehouse sa paglabag sa tax code, partikular section 144, ito yung tobacco products, heated tobacco products and vapor products section 106, value added tax on sale and good for properties at maging ito hong mga iba pang kaukulang kaso hinggil ho doon sa nasabat na mga vape dyan ho sa may bahagi ng Taytay Rizal. Oras natin, meron na ho tayong 30 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, idineklara nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sina Dr. Carmencita David Padilla at Dr. Romulo Helbulingo Davide bilang mga national scientists. Bunsod po ito ng kanilang mga naging ambag o kontribusyon sa larangan ng genetics, nematology at maging sa plant pathology.
Ito ay batay sa Proclamation number 1 o 642 at 643 na inisyu nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at pirmado nitong si Executive Secretary Lucas Bersamin. Batay sa rekomendasyon ng Secretary ng Science and Technology at National Academy of Science and Technology, kinilala itong si Dr. Padilla sa kanyang tagumpay at nagawa. Ito ho'y sa larangan ng genetics na malaki ang kontribusyon sa implementasyon ng iba't ibang mga batas. Kabilang ho dito yung Republic Act number 9288 o ito ho yung Newborn Screening Act of 2004 at Republic Act number 10747 o ito naman po yung Rare Disease Act of the Philippines. Nabatid na ang mga batas na ito ay naglalayon pong maiwasan ang mental retardation at ang pagkamatay mula ho sa ilang congenital disorder na matutukoy sa pagkapanganak pa lamang ng isang sanggol. Kinilala naman itong si Dr. Davide para sa kanyang nagawa sa larangan po ng nematology at plant pathology na nagresulta sa pagkakabuo ng isang biological control agent. Laban po yan sa mga nematodes na nagbibigay sa mga magsasakang Pilipino ng alternatibong chemical na tinatawag na nematicides. Maliban ho sa ranggo at titulo bilang mga pambansang siyentipiko ng Pilipinas, makakatanggap din ang 2 doktor at 2 national scientists ng mga pribilehyo at benepisyo na nakalaan sa ilalim po yan ng umiiral na batas. Bombo International News. Nanumpa na si Nobel Peace Prize winner Muhammad Yunus bilang Chief Advisor to the Interim Government of Bangladesh. Agad na umuwi si Yunus sa Bangladesh mula yan sa kanyang biyahe sa Paris. Pagkasunod na rin ng pagpili sa kanya na pamunuan muna itong interim government ng naturang bansa matapos ang mahaba-habang serye ng mga riot at civil unrest. Irerekomenda ng mga student protesters si Yunus upang pudaan ang posisyong binakante ng tumakas sa dating punong ministro ng Bangladesh na si Sheikh Hasina. Sa pagbabalik nito sa kanilang bansa, sinabi ng 84 anyos na Nobel laureate na masaya itong bumalik at pangunahan ang kanyang bansa sa muling pagbangon. Dumating siya kahapon sa Hazrat Shahalal International Airport dyan ho sa Dhaka City. Inaasahan namang pangunahan ni Yunus ang kanyang unang pakikipagpulong sa mga natitirang opisyal ng Bangladesh kasama si President Muhammad Shahabuddin at Army Chief General Waqar Uzzaman. Sa kanyang mensahe matapos ang oath-taking, sinabi niyang gumawa ng kasaysayan at tagumpay ang Bangladesh. Nakuha na rin aniya ng kanilang bansa ang ikalawang kasarinlan. Una nang sinabi ng bagong leader na ang kanyang plano ay makapagsagawa kaagad ng halalan sa lalong madaling panahon. Dapat aning maisagawa na ito sa loob lamang ng 90 days mula nang malisolve ang parliament. Congratulations, Carlos Yulo, for the back-to-back gold medals sa gymnastics. Ira Villegas for the bronze medal sa boxing. At Nesty Pitesio para rin sa bronze medal sa boxing para sa Pilipinas. Taas noo ang mga Pilipino at ang buong bansang Pilipinas. Patuloy tayo sa laban. May pag-asa pa na madagdagan ang ating medalya sa ating mga atleta sa Paris 2024 Olympics. Tuloy ang laban. Go for gold, Pilipinas! Basta Radio Bombo! Sa pamamagitan pa rin po ng patuloy po natin pagtutok sa mga haganapan dyan sa Olympics o Paris Olympics, mga kabombo, update po muna tayo sa larangan po ng 5x5 basketball for men. Kanya-kanya pong reaksyon ngayon ng mga NBA players, mga NBA fans at mga analysts sa naging heroic performance nitong si NBA superstar Stephen Curry matapos nga ho nitong buhatin ng Team USA at ungusan ng Team Serbia sa kabila ho ng napakaganda ho nitong performance. Maalalang nakapasok na sa gold medal match ang USA men's basketball team sa Paris Olympics matapos na malusutan ng Serbia. Ito ay sa score na 95-91 kung saan nagbuhos ho dito itong si Steph ng 36 big points. Umabot pa sa 17 points ang kalamangan nga ho ng Serbia at sa huling minuto ng last quarter ay pinilit po ng Olympics defending champion na habulin ng naturang kupunan. Dito na po nang ibabaw ang magandang opensa nitong si Steph kasama ang magandang depensa naman nitong si NBA superstar LeBron James kung daan po upang selyuhan ang laban sa pamagitan po yan ng 4 na puntos lamang na kalamangan.
Hindi po napigilan nitong si NBA legend Dwayne Wade na dati naglaro sa ilalim po ng Miami Heat. Napapurihan ang performance nitong si Golden State Warriors superstar at nagpapasalamat sa ginawa nitong mistulang pagsalba sa Team USA. Todo suporta rin ang may bahay ni Stephen Curry na si Ayesha Curry sa ipinakitang performance ng batikang guard. Hindi na rin nagpahuli ang ibang mga NBA stars at mga malalaking pangalan. Kasunod po yan ng magandang performance nitong si four-time NBA champion Stephen Curry. Samantala, maliban po kay Curry, hindi rin napigilan ng mga NBA fans na purihin ang magandang performance nitong si NBA superstar LeBron James. Sa kabila kasi ng edad na 39 o 39, nagawa nitong si tinaguriang King James na magpasok ko ng triple-double. Nakuha po niya ang 16 points, 12 rebounds at 10 assists. Ang depensa nitong si LeBron sa huling quarter ho ay isa sa mga dahilan para maitabla ng Warriors ang laban sa mga huling minuto po mula sa dating 17 points na kalamangan. Ang dalawang superstar, mga kabombo, ang nagsisilbing lider ng team o ng Team USA na siya rin pong unang pagsasama ng dalawa dyan sa Olympics. Kapwa hawak ng dalawang superstar ang 4 na championship sa NBA. Samantala, makakaharap ng USA team ang Team France habang ang Serbia naman ay makakalaban ng Germany para huyan sa bronze medal game. Samantala, kinumpirma ng Energy Regulatory Commission na umabot na sa 280,000 individual ang nabenepisyuhan ng Lifeline Rate Subsidy. Ito ang pinagpalaki mismo ni Energy Regulatory Commission Chair Mona Lisa De Malanta sa mga mambabatas kamakailan. Ginawa ng opisyal ang kumpirmasyon sa ginawang pagtalakay sa pondo ng Department of Energy na kinabibilangan rin ng Energy Regulatory Commission para yan sa susunod na taon. Batay sa datos, aabot sa 287,867 na mga benepisyaryo ng programa mula pa noong January 2023 hanggang June 2024. Ang programang ito ay isang non-cash monetary discount program sa monthly bill ng kuryente ng mga consumer. Mula naman sa naturang bilang aabot sa 237,023 ang benepisyaryo na itoong ng 4-piece. Dumami aniya ang mga benepisyaryo mula nang sinimulan itong pagbilang sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program noong unang buwan yan ng kasalukuyang taon. Samantala, patuloy rin ang kanilang pag-iikot sa mga barangay sa iba't ibang bahagi ng bansa. Layo nitong magbigay ng impormasyon at para na rin sa kanilang isinasagawang registration program. Ang Energy Regulatory Commission ay may panukalang pondo na abot yan sa 926,379 para sa susunod na taon. Naniniwala naman ang mababang kapulungan ng Kongreso na ang naitalang 6.3% na paglago ng ekonomiya sa ikalawang quarter ng taon ay magsisilbi pong inspirasyon para lalo pang isulong ang patuloy na pag-unlad ng bansa at indikasyon na tama ang pulisiyang pang-ekonomiya na pinapatupad ng Administrasyong Ferdinand Marcos Jr. Ito ang sinabi ho ng lider ho ng Kamara na si Speaker Ferdinand Romualdez na nagpahayag din ng paniniwala na magpapatuloy ang pag-angat ng ekonomiya dahil po yan sa kolaborasyon ng ehekutibo at ng lehislatura para mapaganda ang kalagayan ng mga mamayang Pilipino. Kinilala rin ng Kamara ang kaalagaan po ng naitalang paglago sa industriya at maging sa serbisyo sa paglikha ng mapapasukang trabaho at pagpapalakas ng lokal na ekonomiya ng Pilipinas. Sinabi ho ng lider na ang pag-angat ng sektor ng industriya at serbisyo ay napakahalaga dahil nagbibigay ito ng maraming mga trabaho na importante raw para ho sa mga manggagawang Pilipino. Inihayag din ng mambabatas ng Kamara na ang Kamara ay patuloy hong paglago o ito hong patuloy pong paglago ng mga sektor na ito ay patunay daw na tiwala ho ng mga Pilipino sa ekonomiya at kinabukasan ng Pilipinas. Samantala, kinilala rin ng mababatas ang paglago ng household consumption na tumaas ng 4.6%. Isang patunay na mayroon namanong kumpiyansang gumastos ang mga consumer. Lumaki rin naman ang paggastos ng gobyerno at ito umabot ng 10.7% na pagpapakita umano ng pagtupad ng pangako ng gobyerno na pagandahin ang serbisyo publiko at pagandahin ang mga pampublikong infrastruktura. Ang construction sector ay lumago ng 16% na lumikha ng mga trabaho at naglatag ng pundasyon para huyan sa pangmatagalang pagunlad ng ekonomiya. Ang transportasyon naman ay nagkaroon po ng 14.8% at ang storage nagkaroon ng 10.5% na paglago. Nakapagtala po ang mga ito ng kapwa mga pagunlad.
Samantala, sinabi naman po ng Kamara na tutulong ang naturahong sangayhon ng Kongreso upang matulungan ng sektor ng agrikultura na nakapagtala ng 2.3% na pagbaba dahil po dyan yung El Nino phenomenon. Ang pagbaba ng 4.2% ng export sector ay nangangahulugan din daw ng pangangailangan na palakasin ang global competitiveness ng Pilipinas. Muli ring inulit ng Kamara ang pangako nito na makipagtulungan sa executive branch upang makapaglatag ng mga pulisiya na magpapalakas sa ekonomiya ng ating bansa. Samantala, patuloy din daw na tutugunan ng naturahong grupo ng Kamara yung mga pangangailangan pa ng mamamayang Pilipino. Tala inihayag ng Bureau of Immigration na inaresto ng opisyal nito sa International Airport dyan ho sa Clark, Pampanga ang isang Canadian national na nagtangkang umalis patungong Hong Kong na may Peking Philippine visa. Sa isang pahayag, kinilala ni Immigration Commissioner Norman Tansinko ang naturang pasahero na si Nelson John Amos sa 64 years old na naharang noong Agosto sa Clark International Airport bago siya tuluyang makaalis ng bansa sa kaisana ng isang flight patungo dyan sa may bahagi ng Hong Kong. Ayon sa ulat, inaresto ang Canadian matapos mapansin ng opisyal ng Bureau of Immigration na nagproseso sa kanya na ang ACRI card na ipinakita ng pasahero ay hindi nakikilala o nakikita sa Automated Travel Control System ng naturang ahensya sa naturang paliparan. Napag-alaman na ang may hawak ng naturang card number ng pasahero ay isang Korean national na may ibang pangalan at petsa ng kapanganakan. Ang mga anti-fraud personnel naman ng BI ay nagsuri sa naturang card at visa ay sinatipika rin na peke ang nasabing mga dokumento. Na maglaon, inamin ni Amos na nakuha niya ang mga peking travel documents mula sa isang fixer na humingi ng 40,000 pesos bilang processing at service fee. Pansamantala muna ang mamamalagi itong si Amos sa custodial facility ng BI sa Camp Bagong Diwa, Taguig City habang pinoproseso ang kanyang deportasyon. Meron na lamang ho tayong 17 o 18 minutes bago po sumapit ang launa ng hapon. Mga kabombo, update na po tayo sa ating mga provincial report o mga balita na tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin po natin dyan sa may bahagi po ng Bacolod. Ito ho'y kaugnay doon sa pagtutok din ho doon sa nakalipas na magnitude 7 na lindol na naganap doon po sa may Japan. May mga ginawa daw ng inspection ng mga authorities ng Japan doon sa mga nuclear facilities doon kasunod po ng malakas na lindol. May exclusive update po dito ang Bombo Radio Bacolod. Wala pang na-report na abnormalities sa mga nuclear power plants sa Kyushu, Japan kasunod ng malakas na lindol na tumama sa isla kahapon ng hapon. Ayon sa United States Geological Survey, ang magnitude 6.9 quake ay sinundan ng 7.1 tremor sa southern Japan kung saan kaagad na naobserbahan ang isang metrong alon sa coastal areas ng Kyushu at Shikoku Islands. Nag-issue din ang Japan Meteorological Agency ng Mega Quake Advisory alinsunod sa local protocol. Ayon kay Bombo International News correspondent Josel Palma mula sa Japan, inusisa ng mga otoridad ang mga nuclear power plants sa Kyushu. Nagharap sa media si Chief Cabinet Secretary Yoshimasa Hayashi at sinabi nito na wala pang na-report na abnormalities sa mga nuclear power plants, ngunit inusisa pa ng mga opisyal ang damage at casualties. Batay sa huling census, hindi aabot sa 400,000 ang populasyon sa Miyazaki Prefecture. Ayon sa huling ulat, umaabot sa 9 katao ang kumpirmadong nasugatan sa Miyazaki, Kagoshima at Kumamoto Prefectures kasunod ng malakas na lindol. Isang 2-story house naman ang nag-collapse sa Kagoshima Prefecture at mayroon ding nag-collapse na concrete block walls. Ang nuclear plant dira sa area ang gina-check kung mayara ang mga abnormalities o mga damages, no? So far sa ilang mga information, wala pa naman sang reported nga mga abnormalities kag padayon pa man naman o kung normal pa naman ang operation sang nasambit nga mga planta. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Erlin Bayunita Arroyo para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio! Bombo!
Ito namang 16 million na pesos na halaga ng mga nakumpiskang sigarilyo at vape sa Baguio City sinira na ng mga otoridad. Alamin natin ang buong detalye tinutukan ng Bombo Radyo Baguio. Aabot sa kabuuang 6 million pesos ang halaga ng mga nakumpiskang sigarilyo at vapes ang sinira ng lungsod ng Baguio sa isinagawang ceremonial distraction sa Malcolm Square kahapon. Nasamsam ang nasabing mga produkto mula pa noong nakalipas na taon sa pinaigting na implementasyon ng Smoke-Free Baguio Ordinance. Sa panayam ng Bombo Radyo Baguio kay Daryl Kim Lungid, head ng Public Order and Safety Division, ipinatupad ang nasabing aktibidad sa Malcolm Square upang ipakita at bigyang diin ang masamang epekto ng sigarilyo at vapes sa publiko. Layunin nito na bigyang kaalaman ang publiko, partikular ang mga kabataan sa lungsod, na walang magandang na itutulong ang produktong tabako at vape kundi pagkasira lamang ng kalusugan. Gayunpaman, kalahati lamang ang naipakita na sinira nila sa publiko, habang ang iba ay itinapon lamang. Binigyang diin nila ang patuloy na pagsisikap ng mga otoridad dito sa lungsod ng Baguio upang maprotektahan ang publiko sa anumang sakit tulad ng respiratory disease at iba pang dulot ng paninigarilyo. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng patuloy na kampanya ng lungsod para sa Smoke-Free Baguio. In the previous years, naging sa City Hall ang ceremonial crushing natin. Ang nakakakita lang dito ay yung ating City Hall employees. It's time that we show it to the public just to emphasize of how serious it is, itong health menace na dinudulot ng ating paninigarilyo at saka yung vape. Ito po, yung bakit natin pinapakita yung bulto ng ating huli ay to demonstrate also yung patuloy na pag-violate ng ating mga residente dito sa Baguio at mga bisita rin. So I hope that it drives the message home, sa ating mga constituency, kahit na rin sa mga bisita natin na nakakita sa ceremonial crushing na ito. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Maril Apat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo! Bombo Police Report. Sa ating police report, hanguin po natin ang report mula po dyan sa may bahagi po ng Northern Ilocos. Ang suspect sa anti-illegal drug bypass operation nanlaban daw at nabaril po ng kapulisan habang yung kinakasama ho nito ay naaresto ng kapulisan. Maki-update po tayo sa Bombo Radyo Lawag. Nabaril ng 2 beses ang suspect sa anti-illegal drug bypass operation na si J.R. Cabigon at 30 anyos driver, residente ng Barangay 16 sa bayan ng San Nicolas dito sa lalawigan ng Ilocos Norte at Tubong, Mindanao. Ayon kay Police Major Eduardo Santos, hepe ng San Nicolas Police Station, nabaril ang suspect matapos itong manlaban sa mga pulis. Agad umanong nagpaputok ng baril ang mga pulis matapos bumunot ng kalibre 45 na baril ang suspect at gumamit pa ng kutsilyo. Dahil dito, tinamaan sa kamay at dibdib ang suspect. Anya, nanatili sa ospital ang suspect at binabantayan ng mga pulis. Kaugnay nito, sinabi ni Police Major Santos na naresto rin ang live-in partner ng suspect na si Marieta Alfonso Baryoga sa operasyon kung saan sumailalim ito sa drug test at hinihintay pa ang resulta. Dagdag pa niya, humigit kumulang 1 gramo ang bigat ng hinihinalang shabu na nakuha mula sa suspect. Ang suspect ay itinuturing isang street-level individual at nasa ilalim ng monitoring sa loob ng 1 buwan. Yun nga, may bypass operation tayo. Nagresulta sa putukan. At nakahalata yung suspect ng subject natin na pulis yung kataransak niya. So yun, bumunot na, biglang bumunot ng baril at pinutukan ng kasama nating backup. Yun, natamaan yung kamay niya. Natamaan yung kamay na tapos nabitawan niya yung baril tapos tumakbo ulit, kumuha ng kutsilyo at ayun, sasaksakin yung pulis natin at pinutukan pa ulit ng isa pang backup natin. Una rito, nagtago rin ang suspect sa loob ng CR kung saan sinira ng mga otoridad ang pinto ng kanyang pinagtataguan para mahuli ito. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Lawag. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Ramdi Kimuyuga para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo.
Samantala itong si US Vice President Kamala Harris nangunguna sa polls sa ilang battleground states sa Estados Unidos. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niyan ng Bombo Radyo Kawayan. Naungusan na ni United States Vice President Kamala Harris si dating US President Donald Trump sa mga presidential polls at surveys sa ilang battleground states sa Estados Unidos. Ito ay kinabibilangan ng Michigan, Arizona, Nevada at Pennsylvania. Inhayag ni Bombo International News Correspondent John Melegrito na bago umatras sa kandidatura si Pangulong Joe Biden ay si Trump ang lamang sa mga polls at tinaasahan ng marami na magiging landslide ang pagkapanalo ni Trump kung sakali. Hindi lamang Democrats ang nagpapakita ngayon ng suporta kay Harris, kundi pati na rin ang mga independent at uncommitted voters. Marami anya ang nagsasabi na natatakot umano si Trump ay kay Vice President Harris dahil tila nawala si Trump sa pangangampanya nung inendorso ni Biden si Harris na papalit sa kanya bilang presidential candidate ng Democrat Party. Marami naman ang nagulat nang tanggapin ni Trump ang hamon ni Harris na magharap sila sa isang debate kung saan ito ay nakatakdang isagawa sa ika-10 ng Setyembre ngayong taon. Anya taktika ito ni Trump para muling ibaling sa kanya ang atensyon ng publiko lalo na tumihina siya sa mga surveys. Sa nalalapit na presidential debate ay pangunahing titingnan ng mga botante ang mga polisiya, programa at bitbit na solusyon ng mga kandidato sa mga isyong kinakaharap ng Estados Unidos. Bago nag-resign si Presidente Biden, si dating Pangulong Trump ang nakakalamang sa mga polls. At inaakala nila na magiging landslide victory daw ang magiging resulta ng victory ni dating President Trump. Pero bumaliktad kaagad. In 3 weeks, bumaliktad yung polls at si Vice President Kamala Harris ngayon ang may lamang, lalong-lalo na sa mga battleground states. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Berbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo. Samantala yung hearing naman para ho sa wage hike dyan sa may Northern Luzon, nagsimula na rin 50 pesos. Rekomendasyon ng Department of Labor na wage increase dyan sa may Cagayan Valley. May nakuang report ang Bombo Radyo, Tugigaraw. Sinimulan na ng Department of Labor and Employment o Dollar Region 2 ang mga konsultasyon sa mga stakeholders para sa posibleng wage increase. Ayon kay Alpidio Jesus Atal Jr., Director ng Dollar Region 2, na isinagawa ang unang konsultasyon kahapon sa Solano, Nueva Vizcaya. Sinabi niya ng rekomendasyon ng DOLE na dagdag sa umiiral na 450 pesos ang minimum wage increase sa Rayon 2 ay 50 pesos. Subalit sinabi ng mga employers na hindi pa napapanahon ang wage adjustment. Hiniling naman ng makasambahay na dagdagan ng 500 pesos kada buwan ang kanilang kasalukuyang sahod ng 5,500 pesos. Ayon kay Atal, ang rason ng mga employers ay malaki na rin ang kanilang gastusin para mapanatili ang kanilang negosyo. Katatapos lamang ng second tranche ng wage increase na 15 pesos noong buwan ng Abril ngayong taon. Itong konsultasyon na ito, malaman natin ang pulso ng bawat sektor. Pero nandito rin ang gobyerno para po i-discuss din sa atin ang mga economic indicators na dapat natin consider sa pag-determine ng wage adjustment. Kasama na dyan yung inflation rate, poverty incidence, kasama din yan yung prices of prime commodities. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rubiawoy Ibay nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo! 63 years old na magsasaka sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan, arestado matapos saksakin ang kanyang nakababatang kapatid dahil sa hinihinalang away sa lupa. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radio Dagupan. Arestado ang 63 anyos na magsasaka sa bayan ng San Nicolas dito sa lalawigan ng Pangasinan matapos na saksakin ang kanyang nakababatang kapatid dahil sa hinihinaalang away sa lupa. Ayon kay Police Captain Jerwin Cabreros, ang officer in charge ng San Nicolas Police Station, kinilala ang suspect na si Rogelio Sibayan Jr. at ang kapatid nitong biktima na si Bernard Sibayan, 60 anyos at parehong residente ng Barangay Santa Maria West sa naturang bayan.
Lumalabas naman sa kanilang isinagawang investigasyon na dati nang may alitan ang dalawa dahil sa away sa lupa at nagkaroon pa ng sagutan tuwing nagkakasalubungan sa daan. Hanggang sa nito lamang Agosto 5, na-report na nga sa himpilan ng pulisya ang pangyayaring pananaksak sa kanyang kapatid. Gumamit naman ang sospek ng panabas na may habang 75 centimeters na napag-alamang isa rin sa kanyang ginagamit sa kanyang pananim. Nagtamo ang biktima ng 2 sugat sa ulo at gasgas sa bahagi ng kanyang siko at agad naman itong itinakbo sa paggamutan sa bayan ng Tayug at umaharap ngayon ang kanyang nakatatandang kapatid sa kasong attempted homicide. Mensahe naman ni Cabreros, huwag ilagay ang daha sa sariling mga kamay dahil sa bandang huli ay pagsisisihan din ito at dagdag pa niya, ang bawat problema ay may solusyon kung kaya't piliin na maging mahinahon sa lahat ng pagkakataon. Mga gasgas dito sa kanyang siko at siya ay itinakbo sa pagamutan sa bayan ng Tayug, Pangasinan at hanggang sa ngayon ay inoobserbahan pa rin. Araw ding yun ay na-inquest namin itong suspect at para sa kasong attempted homicide at talagang nag-cross lang yung yung landas nila. Para sa Bombo Rhetoric News, narito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Mayra Resida nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Naglabas na ng alerto ang Estados Unidos o itong US Center for Disease Control and Prevention kaugnay sa mas mapanganib na strain ng Mpox o itong MPOX na tinawag na Clade 1 na kasalukuyang kumakalat sa Africa. Tinukoy dito ng US CDC ang mga outbreak sa ilang mga probinsya ng Democratic Republic of Congo kung saan itinuturong pangunahing dahilan ay ang sexual contact habang ang iba ay dahil yan sa animal to human transmission at household transmission. Batay sinilabas na alerto, kailangang tututukan ng US health expert at mga doktor ang kanilang mga pasyenteng dati nang nanggaling sa Congo at iba pang mga bansa sa Africa katulad ng Angola, Burundi, Central Africa, Republic of Congo, Rwanda, South Sudan, Uganda or itong Zambia. Ayon sa CDC, dapat pansinin ng mga doktor kung may mga sintomas sa mga ito ng nakasasawing Mpox at agad magsagawa ng akmang medical procedure. Batay sa pag-aaral ng CDC, halos 4% ng mga Clade 1 cases ay nakamamatay at mabilis na nakakahawa. Malaking porsyento ng mga maapektuhan ay mga batang may edad 15 anyos pababa. Ayon pa sa naturang grupo, malaking banta sa kasalukuyan at maging sa kalusugan at buhay ng mga bata ang naturang Mpox kung saan pinaka-vulnerable dito ay mga bata at sanggol na may edad 5 taong gulang pababa. Inilabas nga ng CDC ang naturang alerto ilang oras lamang matapos sabihin ni World Health Organization Director General Dr. Tedros na kanyang pupulungin itong mga group of expert upang pag-usapan kung kailangan lang ideklara bilang public health emergency of international concern ang naturang sakit. Samantala mga kabombo, Kastar Nation, bago po ang ating Orasyo Emperata, nais muli namin kayong anyayahan na maliban po sa Ni Central Makati ay pwede po niyong subaybayan ang ating pong mga provincial station, no? At ang ating sa pamamagitan po yan ng ating mga social media accounts. Pwede po ninyong subaybayan sa pamamagitan po ng ating Facebook page. Meron din po tayong TikTok account at YouTube channel, and maliban po dyan meron tayong Bombo mobile app na pwede po ninyong ma-download via Google App Store or Apple App Store. Para ho sa mas marami pang mga balita at mahahalagang mga impormasyon, tutok lamang po sa ating mga istasyon. Halimbawa, dyan po sa may bahagi po ng Visayas, mayroon po tayong mga provincial station po dyan, katulad po ng Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Cebu, ang Bombo Radio Rojas, maging ang Bombo Radio Calibo at ang Bombo Radio Tacloban. Bombot Kastar Nation, narito na po ang ating Orasyo Emperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world.
Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Welcome na sa pagpangalagad sa Bombo Aray Zone 2 sa DOFM Bombo Radio Iloilo. Ang flagship station sa #1 most trusted radio network kinakadra Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes. Thank God it's Friday, Agosto 9, tuig 2024. Sa mga nagapaw na dalagkuan karon nga mga balita, kalinog PNP naka-heightened alert kasunod sa asod-asod nga encounter sa Piakabay, Iloilo City Police Office sa #1, nagpatag kung nga wala maresto si Nilo Guardaya sang tion sa pagpatay sini kay Reina Lazaro. Pangalan ni board member Carol Vidia sa tarpaulin nga nakapaskil sa trapal kag mga pulungkuan ginpang tabunan. Sa iban pa nga mga balita, mangunguma sa Banuasang Kalinog naghupot sang illegal nga armas ginserbihan sang search warrant. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sa nga pagpangalaga diri sa Pumbuhanay sa Uto. Imbukada nga report check naton live direktamente sa Banuasang Kalinog, Iloilo. Si Bombo Jomar Villa. Ano ang pinakuling nga sitwasyon dito matapos nga may arasang nagaluntad sini nga encounter? I-check naton ang linya sa aton sini nga Bombo reporter. Now, para mahibaluan ta what's the latest. Bombo Jomar sa report, please come in. Ayon sa Bombo Champ, naka-heightened alert karon ang Kalinog PNP kadungan man karon sa sining nagluntad liwat nga enkwentro kagabi sa tunga sang Philippine Army, at the same time ang ginapatihan na New People's Army diri sa may bahin sang barangay Aglunok, Banuasang Kalinog. Actually duwa na ni kabes kaysa nga nagligad nga adlaw, may araman na enkwentro diri sa tunga sa Philippine Army kag New People's Army sa August 5 kung sa dinti ang grupo diri sa regional headquarters sa Kumiting Riyon Panay ang enkwentro diri sa katapos sa Philippine Army kung sa dinti na tigayon ini nga mabuhian sa kabuhi ang isa nila kakupdanan nga si Benjamin Cortel ang ginakabig diri karon nga political officer sa regional headquarters sa Sambit karon nga grupo nga nakangkon sa nga pila sa sining tatlo ka pila sa likod kag isa sa sining ulo bumucham after sina sang
August 5 kun August 7 dudwala ka adlaw nagligad ba enkwentro madri sa may area sa Lambunaw amo ni ang sa may barangay Kabatangan ako sa dintrigayon madri nga nabawian sa nga kabuhi si Jose Jerry Takaysan ang katapo man sa regional headquarters sa nga Committee Riyon Panay sa nga New People's Army no kag Subong August 9 naman natabo naman enkwentro do duwa ka adlaw ang ang agwat antes ka may mga nagaluntad nga enkwentro balik naman diri sa may Aglonok sa may Banwasa nga Kalinog kag amo ni gani no sa information nga may 5 ka mga ginapayag katapo sa New People's Army ang ginbawian sa kabuhi Bombochamp no ang sa may Aglonok medyo layo ini siya sa may Banwa no estimated na to mga 35 kilometers ang kalayon sinihalin diri sa may proper sa Banwa sang Kalinog kon makadto kagid man to sa may Aglonok diri kani magi sa may unha na Kabanwa no kun pagabot mo dis may Kalinog diretso gid na siguro do mga more or less 2 kilometers may bangga na siya pawala diretso na to sa may Aglonok pero based diri sa pagpulot mangkot naton tama kabudlay no ang transportation didto once kun magkapadulong kaya sa lugar didto ka lang hasta sa may Kabatangan tapos bilin mo tong salakyan ang gakatabo na ginalakat lang dili pa kadto to sa may no sa may encounter site to sa may Aglonok Bombochamp te inadlaw pa kunong lakton sina bangod nga ti sa kabudlay sa dalan nga ti sumundo ginamat-amat man gani sa kayo sa local government unit address may Banwa sa Kalinog so muning karon ang concern kay may mga katapo sa New People's Army ang kalamatay so hindi madali-dali nga matransport na halin to sa Aglonok pakadto diri sa may Banwa sa Kalinog tiyan mo na nga dapat ang gamiton at chopper sang Philippine Army diri Bombochamp kag ang problema kinalang galing to kay bangod nga mountainous area no ang barangay Aglonok way sang patag no way blasang hugpaan ang helicopter amo na nga do nagdugay pagid no ang pag-airlift sa mga lawas sining mga New People's Army ginapayag New People's Army Bombochamp no so ginalantaw naton nga basi subong ko naka-plaster naman kay ang mga diri no local government unit ang ambulance no diri sa likod naton makita ang katapo diri sa Philippine Army ang ila sining salakyan sa pag di karon no sa pag-assist diri sa mga lawas kung mag-abot na gid man diri sa may Banwa So sa Kalinog posible mo Jomar dira na mahugpa ang chopper sa Philippine Army nga dala ang bangkay sang ginapatihan katapos ang terorista nga grupo? Roger that. Actually na do 2 times na ini diri sa may West Visayas State University Kalinog campus kay diri malang abi ang area nga maligwa. At the same time way sang madamo abi nga naga sablag mga wirings no so diri ang gin plastar diri nga lugar agod nga diri mahugpa ang helicopter diri sa may oval. Pero ining mga ginapayag katapos sa terorista nga grupo nga New People's Army. Di ba sa nagligad sini may ara sa encounter sa Lambunaw tapos may ara naman dira subong sa Kalinog. Isa lang ka grupo ini Bobo Jomar or lain-lain mga grupo? Ang sa information naton ang sa may Kalinog kag sa Lambunaw pareho. Amo ning gina-verify naton ang latest sa may Aglonok sa may Kalinog kun bala katapo pa to sa regional headquarters sa Committee Riyon Panay. Diri Bombochamp sa New People's Army na kay ginatinguan nato diri makakuha diri sa mga pangalan at the same time mga involvement sini karon kay basi kun isa lang man ka grupo diri so may posibilidad nga mga miyembro pa nila to nga nag-withdraw no sa naglikat tong enkwentro tos Aglonok blang nga napatay tos Cortel ang ining si Benjamin Cortel Bombochamp kay ang pila siya to sa likod si Butchilingon si do nag-withdraw sila sa area amo to nga likod ang igo sa sinig biktima ti basing iba ni amo ni nagpalalagyo kay after sa enkwentro nga natabo
may mga ginahiwat man nga operation, sige-sige nga operation sa nga katapo sa New People's Army Bumbuchamp, no. So hindi man maglayo no, kay iti sa mga barangay mo adra sa may area sa Aglunok sa may Banwa sa nga Kalinog, Iloilo, Bumbuchamp. Sorry bla, no. Pabati na to nanay ang kabahin sang pahayag ni Police Major Miles Geron, hepe sang Kalinog PNP, kay bisan sila dis may kapulisan heightened alert, no. Makita naton diri sa dalan may mga police vehicle agod yati mapamintain karon ang peace and order diri sa may Banwa sang Kalinog, Iloilo. Si Police Major Geron sa pakigangutan sa Bombo Radio. Major sir. O sir, ang barangay Aglunok ara sa nabukid nga bahin sa mga Kalinog, nga boundary na to sa probinsya sa Antique. So ang distance na sa barangay Aglunok from town diri sa Kalinog, siguro nasa 35 kilometers ato pa sa Kaas Pabukid. So accessible man sa salakyan sir? Hindi na ito malabot yung salakyan. Din last sa lang kita sa barangay Kalatagan mga kwan. Kaya dati may dalan na naging obra si Mayor. Pero naguba naman kay tungod sa perting nga ulan dito sa Bukid. Okay, so kung makadto mabilin mong salakyan mo sa Kartagan? Sa Kartagan mo mabilin, tapos layo pa talakton pa. Lakat lang gali? Lakat lang. Kay Bukid din na siya kapay dalong magin. Okay. So bali ano na siya, Montinos area ginang Aglunok sir? Yes sir, Montinos area gid. Mga pila na ng populasyon nila sir, may idea ka? Ang population sa Aglunok ara na siya sa mga sa mga 114 household. Gamay lang sa barangay. Household, 114 household? 114 household. So gamay lang pero lapad gurong land nila sir? Lapad ang area nila. I see, okay. Balik ka mo karon sa Kalinog PNP, anong sir, mahimo nyo karon nga mapalapot lang kag lihok naman sa nagakatabo karon? So nasa disamon naton sa Pumuluyo, no, ilabi na gid sa mga katupad nga barangay dito sa nabukid nga bahin sa Kalinog. Kung naman monitor dito ninyo nga makitaan o mga movements ng mga piyak na grupo, ipabalo nyo gitlang gilihan dito sa amon sa Kalinog MPS para matagalan ng aksyon kung naman maayon nila sa mga naga-libot sa inyong barangay. So baka update nyo yung alarming sir, kay do pilalang kadlaw ang nagliga tapos may counter naman? O alarming ila sir, kay siyempre ang presensya nila daw nag-active naman sila subong sa babaw. So may mga threat ka mo sir nga na-report abesi nyo dir, ano? Sa amon di wala pa mga medisyon na threat na bato, no? Pero kuan alert kami diri sa Kalinog PNP. Daw namon nga ang ari kami sa Banwa, security conscious kami. Anong lihok kang kapulisan ta sir regarding karon sa nagakatabo ni sa may sako pa sa Banwa sa Kalinog, especially diri sa may proper? So random checkpoint kita sir, ay posible basi kon may transport operasyon kag ang aton diri nga hospital, mga clinics pa-check na natin from time to time basi kung may nadala mga wounded nga katapos ang People's Army nga halin sa ibabaw. Panawagan mo lang sir sa mga Pumuluyo, tiyan mo ito na mention mo, the same time sa rebuilding nga grupo Major sir? So gina-encourage sila to, no, magbalik na kita sa sabak sang gobyerno kay namo sa proyekto nga ginahatag ang gobyerno para sa aton. Kaga siyempre kung magbalik na ako sa gobyerno may mga ginahatag ba ng assistance ng aton nga gobyerno para sa inyo, para sa buka sa bagong buhay bala sir nga mabulig sa inyo nga makabuhi ka mo sa maayo diri sa sa aron nga idagam nga wala sa may ginapanaguan. Bati address si Police Major Miles Geron ang hepe sa Kalinog Municipal Police Station. May information kita diri na sa sinig mga ginapayag New People's Army, apat kuno di ang lalaki, no, ang ginbawian sa kabuhi kag isa ang babayi, no, diri Bumbuchamp. So sa duga siguro sini karon nga mga identity nila na iplastar naton sini dugang kay after ni guro nga mapanaog, no, diri sa may oval alaban diri na siya diretso sa may punerarya, no,
lapit man diri sa may Banwas ang Kalinog. Andre sa likod ko makita diri Bubutsamp ang nakaputi ni no do amo ni sila sa may punerarya no nagahulat na di nakasuksok ni sila sa nga full nga personal protective equipment no o kon PPE sa ila sini karon nga lawas sa paghandle sining mga lawas diri sang sining ginapahayag jo People's Army nga agibawian sang kabuhi sa sining tabo ng enkwentro sa may barangay Aglonok Banwas sang Kalinog Iloilo. Bumutsamp. Subot silingon nga ti plastado na Joms kag napiho na nga any moment from now pwede na dira maghugpa ang chopper nga nag-retrieve to sa bangkay sa mga ginapayag katapo sa New People's Army. Yes. Roger that na. Kay dapat dasig na siya no ang pag transfer nila Bubutsamp okay na kung duha ka chopper na pero kung isa lang ka chopper kung ang gamiton abi mo ning latest blang chopper sa Philippine Army ning S-70i nga Black Hawk no nga chopper nga mo nang masami nga ginagamit kung may mga operation lang tawon ta kung makahandle ni sa kalima ka mga lawas karon sa New People's Army ngati para hindi na to magbalik protikondo lang at laban-laban maduwagid ni siguro ka trip no ang Armed Forces of the Philippines sa pag-transfer diri sa ila sining mga lawas diri sa Maya Banwas sa Kalinog Iloilo Bumutsamp. So far gender pa lang nahatag gender pa lang sa mga nagkalamatay ang naplastar dira or datos from the Philippine Army. Ang pangalan, what's the latest or identity, what's the latest dira, Joms? Yes, no. Actually may mga katapo dili sa Philippine Army no nga naga-abantay diri Bubutsamp ko ata no makakuha diri karon sa identity abi no sa sining mga katapo sa New People's Army. Agod nga paplastar naton kag babatian man no sa ila sini karon nga pamilya akon paano nga ma-claim ini ila sini nga mga lawas diri Bubutsamp. Basi kun makano kita diri no try lang nato na approach no basi kun may mga official diri bla. Sa militar Bubutsamp kati maka-plastar diri sa bisan inisyal lang anay no. Nga mga pangalan sining mga katapo sa ginapayag New People's Army diri sa Bay Banwa sa Kalinog Iloilo no diri kita ma-approach diri no mayo di sa may oval di kay damo kahoy damo ka di panilungan hindi tama init Bumutsamp kay duay pa banggid nag-fully nga nag-open diri aga klase abo na nga do medyo hilamon ini siya no diri sa Maya palibot sa oval no sa West Visayas State University Kalinog Iloilo sir mayong udto sir sa Bumbo sir hari si sir baka ano lang kami sir initial sir bali anong oras sir maabot gid ang ila sining lawas diri sir halin to sa site sir wala pa ako idea okay wala pa kami idea sige pero Tagalog sir no ginahulat-ulat nato ang bilabilin si pro may initial ka mo sir na pangalan ng ano wala pa okay sa anong unit ka mo sir ng Army sir sa 12IB okay so pero inasahan na ngayong hapon na dadating dito expected kung hindi maano ang ano doon sa weather sa taas medyo mahirap daw yung ano doon sir yung transportation paano na nakapasok doon yung sasakyan na ano natin may kahirapan talaga yung daan mabudlay ang dalan dito naka mo sir naka-attempt ng mag-try to magkadto ang salakyan para ma-transport na lang or hindi pa gid madaan hindi pa gid maagihan ang dalan manisan kay so tungod nga guba-guba sa dalan ang sa ulan so confirm na sir na yung encounter nung Lunes sa Glonok din at may isa doon namatay same din na grupo ito ngayon na encounter ng militar natin wala lang akong idea kung ano kasi lang wala akong idea kung magkaanong grupo kasi nandito lang ako sa sa camp so bali yung natin yung task natin to assess ng mga dito mamaya pagdating ng mga remains correct yung information ko sir na apat na lalaki isang babae yung namatay wala pa akong idea yun talaga kasi
Ano lang, mamalaman lang mamaya. Nag-augment ka lang dito. Okay. Bumutsam, at least anong complete name pala, sir? Master Sergeant Beltran, ang Battalion Sergeant Major sa 12IB. Master Sergeant Beltran. Ano yung first name, sir? Oscar Beltran. Oscar Beltran. Bumutsam? Alright. Intindihan ta kita, hulat-laton ta lang upod sa mga katapos sa Philippine Army. Kung ano ang latest din ang karoon ng mga development, Bobo Jomar? At least nga kita initial nasa katapos sa Philippine Army kay may makatasking man sila mo naintindihan naton ang ila sining obligasyon kag amo na pag abot ni karon amo na plus study nila di para at least ga maka ma-process niya yon kay do lapit-lapit na 24 oras na butanta kun gabi subong hapon pila na ka oras nga mag 24 bumutsamp para at least nga ma-plastar man maayo ining ila sini karon yang malawas regarding karon sa sining nagluntad nga encounter address by Banwa sa Kalinog. Sir, salamat gid sir mayong hapon diri bumutsamp ang mga katapo diri sang Philippine Army address may Banwa mismo sang Kalinog, Iloilo. Actually, hindi man basi mawori lang iban kay ti sulod sa eskwelahan basi disturbos klase kay ti way pamangkid sang formal nga nag-start diri ag tanan ang ila sini nga klase na mo nga ti ginapasigurado nga way man sang mano diri nga maapektuhan bla regarding karon sa paghugpa sa sining sang chopper. Laban-laban ti kon Black Hawk do hindi man gid siya matunog abi like sa mga dumaan nga mga helicopter lang ang ginagamit sang katapos ang Armed Forces of the Philippines kay ti may mga bag-o man nga ginpanghatag sa ila. Champ? All right. So live diri sa may Banwa sang Kalinog. Upod sa Bombo News Team, inis si Bombo Jomar Villa para sa number one most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa sa imo siniyang live report direktamente karon sa Banwa sang Kalinog, partikularmente sa Maya Wasta Visayas State University Kalinog campus. Kung sa diin dira gina-expectar nga mag-land karon ang chopper sang Philippine Army dala ang bangkay sang 5 ka mga ginapatian katapos ang New People's Army nga napatay sa inkwentro sa tunga iya karon sang aton sini nga mga otoridad. Ti nagapakita lamang Banwa nga way gid iya sang makabing nato labing ginansyaon kung padayon ikaw nga magkontra sa gobyerno. Gani hambal ni Police Major Ramal Siron sinyati kung may tsansa pa lang panahog na kamo balik kamo sa sabak sa gobyerno kay may mga programa man ang aton sini nga gobyerno nga makahatag sa inyo sa palangabuhian. 22 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na pagbalik nato na Banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Ano ay ang rason kung nga wala iya maaresto si Nilo Guardaya sa tsimpo nga ginluthang patay niya si Riniel Lazaro. Pero sa niya ginluthang patay niya ginasuspitsuan nga siyang nagluthang patay sa kay former punong barangay Ernie Poral. Gilayon ini siya nga arestado. Why na gani 24 oras Why nakalabot 24 oras? Dakop siya na yun. Sang tsimpo nga ginluthang ni Nilo Guardaya as per di information nga gindiga sa kapulisan. Anong tsimpo sa tuaw? Lawlaw ang aton siniyang pulis. Subong Mayo na. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish,
poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 4 to 10, 2024. It's another Saturday nga puro sa inyo mga paborito nga songs that are largely from the past years. Kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Agosto 10, Sabado. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kita nga hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sa ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa text kun nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kun kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta
300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausal sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo?
Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? 7 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Raison to sa Yapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hover standby sa kay Bombo Hana Andasa. Ining si Nilo Guardaya siya maning ginatudlo nga nagluthang patay sa kay Rainier Lazaro sa may barangay Villa Anita City proper. Sang tinalikdan siniya nga mga binulan or tinalikdan nga tuig na. Suno sa Iloy sang biktima sandig kuno sa mga nakalabot sa iyang impormasyon among kuno inang deskripsyon sining suspitsado kag ang natubang niya sa korte amo ang nagserbe lookout. That is why nga naka-come up sang desisyon ang Iloy kag tumuron si Nilo Guardaya bilang among suspitsado sa paglutang sa iya sininga anak matapos nga inisyang gindakop sa banwa sang Gimbal, Iloilo pagkagabi sang tinalikdan sini may nadlaw matapos ang insidente sa pagpangluthang patay sa kay former punong barangay Ernie Pural. Now, natumod malanggaling nga si Guardaya to ang nagtiro kay Rainier Lazaro. Ngaway siya manakpan sa kamusan to nga Chimpuao.
i-check ta si Bombohana anda sa saya sini nga follow-up report. Bombohana, sa report please come in. Nagpaathag ang Iloilo City Police Station 1 kung nga wala madakop ang suspect nga si Nilo Guardaya nga nagpatay kay Reniel Lazaro. Kumadumduman ang insidente sa nagligad nga Marso 17, 2024 sang gabi kung sa diin ang biktima siniya mo si Reniel Lazaro, 30 anyos nga sang among tion nagapungko lang sa gwa sang Tiangge apang hinali lang nga may nag-abot nga tawo kag ginlutang siya sa dughan idalom nga porsyon sang likod kag sa likod sang iya nga paa gilayon nga nagpalagyong suspect nga sang among tion nagkasuksok sang jacket nga nakabonet kag may face mask nga green. Tiini man nga tudlo nga suspect nga si Nilo Guardaya nga ti ang amuman ang suspect sa paglutang subong kay former punong barangay Ernie Poral nga ti ang nagligad nga ang inadlaw mga naka-helmet ang suspect apang pagkagabi gilayon man nga nadakop ini siya sa barangay Hirado Magsaysay Gimbal kag ang gideklara sa kapulisan nga suspect sa ining krimen ti mismo gani ang iloy man ni Reniel Lazaro ang ginkompirma nga ti siya gidining nagpatay mismo sa iya nga bata man kag nag-agree man nga siya man ang suspect man mismo sa ining kamatayon sa iyang bata Bombo Chama. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Roque Jimeno III, ang hepe sang Iloilo City Police Station 1, iyagin pahayag nga ang rason kung nga wala madakop gilayon si Nilo Guardaya sadtong tinion nga nahadlok ang ining pamilya ni Lazaro mismo ganyang iyang live-in partner nga magpanugid kay ti may nakitaan nila nga ang ining suspect nga tudlo nga si Nilo Guardaya nakitaan pa dito sa may area sang Villa Anita, Iloilo City proper kung sa diin nagbalik-balik pa ini sa area matapos sa pagluthang sa ining ilaman nga pamilya iyang anak kung sa diin nahadlok magreklamo kag mangin witness gid sa mismo nga kamatayon man sang iyang anak. Apang sa kadugayon tinakuhaan na sang mga evidences kaangan nilang sa mga CCTV kag nagpatigayon ng Iloilo City Police Station 1 sang mga backtracking dito sa lugar sa Villa Anita agod makitaan o kon mahibaluan kung sino gid man ang ining suspect. Ti kung dito man nakitaan man nga before matabo ang ining krimen may lookout na nasiplatan ang mga tao kag mismo pamilya ni Lazaro dito sa area sang Villa Anita nagakita nila nga naga-casing surveillance agud may buloan nga kung diin gid man ang iyang biktimahon which is si Reniel Lazaro apang sa kadugayon man dito Bombotsam ti may nabaton nga text message man ang personal sang Iloilo City Police Station 1 nga nakahibalo ini about kay Nilo Guardaya nga ti daw malapit niya gani mismo ini nga ang abyan kung sa diin balaan nila ang mga whereabouts bala ni Guardaya Bombotsam. Ti dito na gintutukan man sang kapulisan sang Iloilo City Police Station 1 apang wala na labot bala sa 24 hours nga reglementary period dito man nga ti wala na ini na sa ilang hot pursuit operation wala may hingagaw. Mga nga time nga ti wala nila ini rason kuno nga wala aresto Bombotsam kay ti ang mga rason diri kaangay na lamang sa pag-hot pursuit nga after 3 days kinblatter galing enhance pa sang mga CCTV ti ulihi na naglulutaw ang mga witnesses nga nagpangisog nga magsugid man sa mga kapulisan kung ano gid man ang natabo kag kung ano gid man ang nakita nila sang time nga ginluthang si Reniel Lazaro. Ti dito naman nga nangisog ang iyang Iloilo sini nga mag-file sang kaso batok naman dito kay Nilo Guardaya kag dito man dugang man diri ni Police Captain Roque Jimeno III nga ti may nagbulig nga civilian informant kag kilala niya mismo si Guardaya kung diin ini na-locate kung diin ini at the moment kag until such time nga tinapasakaan sang kaso nga murder man ang ining suspect dito naging plastar man ni Roque Jimeno III nga ti amo dito ang mga rason kung wala na aresto sa tong tinion ang ining suspect pero nagasalig man si Police Captain Roque Jimeno III nga ti dako ang ebidensya nga ila ginakaptan subong nga si Nilo Guardaya gidya ang suspect kay Reniel Lazaro. Yari bala kay pamatian nato ng ining pahayag ni Police Captain Roque Jimeno III. Ang pagkatabo diri sa Villa Anita sang mga March 2024
ti sang pagtabo sadto ay hadlok man ang mga witnesses naton pa pati ang asawa to ni Rainiel, ang biktima naton nga manugid kay ti daw damo to mga istorya nga nagluluwa to sa ila lugar nga daw nagbalik pa ini ang suspect daw dito sa area kag daw may ginapangita, so nahadlok sila magreklamo during that time. But sa pag-conduct naton ini sa po kadto naton sa area, istorya naton to ang pamilisang victim until such time na nakakuha kita sang witness kung sinong diin siya gini ang nakakita kag nakabalusang tanan kay dito naglabay ni si suspect naton sa ila lugar kag daw dito pa sa daw nagpaugat-ugat tapos sa gamay, so na-identify niya and then hindi lang ito nag-base dito, no? So, ginpaan natin based sa mga siya aton nga mga evidence, pag backtrack natin ang CCTV footages wherein nga manakakuha ito sa kung pilat na kabilog, kung sino pagid ang upod niya. Kasi may lookout man inisa. So, na-identify naman ang iya lookout sang ulihi. Kay may witness man kita nga sa before sila nga daan sa natabo ang crime is ara na nadaang lookout sa area. So, gapamangkot ng kotsa, inakising surveillance na kung ang ilang target. So, that's why nga kita nga siyamot sang nag-lookout. Then, ang pinakamakusog pagit natin nga nakuha sang may naghatag sa aton information regarding sa nag-text message and then ang whereabouts kag mga address hasta sa mga pagkatao sang aton nga suspect daw kilala niya gini sa aton nga suspect during that time. So it means, sir, nga after sang natabo nga krimen nag-heart pursuit operation, wala makasulod 24 hours kada nakpan si Nilo Gardaya, and that's clear, sir, nga amoy na ang natabo. So, ano natabo naman iya, sir, sang time lang after 2 weeks nag-try lang kita papangita sa ila sa area sang gimbal kay na-locate na siya, sir? So actually, no, sang naton sa pagtabo sang pagpatay to kay Rainiel, so ginputukan naton. So kasi wala unidentified ang aton nga suspect, then nag-plead sa kung na direction, it's because na it takes a long time man na ang aton CCTV footage okay lang kung haragang kaiya. So but ang iban wala, may ubara, so it takes time pa. Nag-request pa kita CCTV man sa city kung ano mga posibilidad na makuha naton kag mahimo nga ebidensya kag para may kita nga makilala naton ang kung sino gito ang naghimo sa krimen. And then so ginhatpor paman sa try naton more 3 days continuous lang sa blatter, but it jumps out na late digya kay ginpa enhance pa aton nga CCTV. So hindi ka pa ma-establish target through circumstantial lang ang aton nga evidence. So lihi may naglutaw nga ng isog na witness. Kasi even asawa niya gani, wala yan nag-file. Nanay lang to ang ang inyainin na hadlok. So ang nag-file mo ang mother, and then sang ulihi, pagid nagkakuha pagid kita, naninguha pagid kita kung ano pagid ang evidence sa mother ta. Until that time na may nagbulig sa aton nga sa informant, na which is known nga gid ini ang suspect naton sa nga nakalapod kita dito sa pag-imbestigar. Pag na-locate naton ang location, kung di na taga-puli, na background sa naton, until such time na nagpapati naton ang aton nga piskal nga magsaka sa korte kay ti ang baligani inapta ang aton nga evidence. That's why nag-file kita case against sa aton nga suspect. After filing a case, of course, may mga hearing. One time, bala nga nakapagkita si Nilo Gardaya, maski sa abogado ilang gid, sir. So, I don't know, no? Kasi ginpadalaan man lang kami diri na nag-counter daw siya. May ebidensya daw siya nga. I-subconta sa korte. Kasi kami, dako yan ang iyamon yung sa iya na evidence na ginakaptan nga ito ang piskal, iyaman niya, bisan sino niya, makaunter kayo mo niya diretso man. So, lang taon tayo kami, na-prove namon na 100% na sa amon na siya gigaya ang nag-ibo sa kanya.
Nabatian diri Momocham ang pahayag ni Police Captain Roque Jimenez III, ang hepe sa Iloilo City Police Station 1, kung sa diin ining mga rason na gintastar niya sa kung wala maaresto ang ining suspect nga si Nilo Guardaya nga apisarte dira lang man gani tabangkot man naton kun nga wala gid maaresto kay ti ang nalocate naman sa bagay ang ining suspect dira sa may gimbal dang iya diri sabat nga ti amo sini kag aton man nga ginahibalugid kung saan ugid man bala na nahulugan sang warrant of arrest kay sa sabat man ni Police Captain Roque Jimenez III nga ti medyo ulihi na bala kag sa iya man diri nga pahayag nga ti sige-sige sang ang ilang pagpangita apang kay ti daw na ang iya lang gid nga sabat Nahulugan na gid man sang warrant of arrest si Nilo Guardaya sa kaso nga pagpatay kay Reniel Lazaro. Sa una niya nga pahayag diri mo nga tigin na pasakaan sang kaso apang sa pag wala mahulugan sang warrant of arrest pa ti amo tong tion man nga nakalabot na sa subong nga pagpatay naman kay former punong barangay Ernie Pural ang naaresto lamang ining si Nilo Guardaya. Alright, kung lang taon nato ng sitwasyon na Bombo Hana, may posibilidad kung basihan ta ang statement ni Police Captain Roque Jimenez III, may balasihan sila kag mabakod ang ila siniiyang ebidensya batok sa kay Nilo Guardaya, may balasihan sila sa kaso yan ni Reniel Lazaro, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero sa kay punong barangay, sa kay former punong barangay Ernie Pural, daw amo pa ni karon ng buron kag daw kasubong iyang hopefully hindi ni overshadow or matabunan sang kaso man sa kay Reniel Lazaro, kay hindi taman abi mabaso lang aton sila mga kapulisan basta gani iyang matapos na ang ginatawag naton nga hot pursuit operation. Kay una bes, paano ikaw maka-hot pursuit kung way ka gani makakilala sang suspitsado, sino i-hot pursuit mo? Doabo sina. And then later on, sa ila nga pag-follow up, sa pagtipon sa mga ebidensya, circumstantial evidence, mga witness, no? Dito kag ila sini nga nadihon nga amo ni nga personalidad ang ginatumod nga nagtiro patay sa kay Reniel Lazaro, amo na ang plastada, sinadra nga napasaka ang kaso and then identify ang lookout kag santo gani sa statement sang iloy ni Lazaro nga ni nga na-interview naton kagapon na istorya ng lookout kag ang lookout naghambal sa iya nga naising niya kung pwede buyan mo na lang ng kaso kay maluoy ka man sakon kay way kami sa kailamtanan or ako ay kuya sa kailamtanan sinadra. Amo sinabi nga plastada sang istorya kag diri naman kag nabuhian sang pag-asa ang pamilya Lazaro nga maangkon sang ila siniiya nga maangkon nila ang hustisya sa kamatay ni Reniel. That is why nga naghambalang iloy siya siya gina sandig kag santo sa mga impormasyon nga ginpalabot diri sakon sa description sang nagatiro sakon sini nga anak. Pero personally why siya makakita gid or personally why siya sang idea gid ang iya sini nga gibasiya na mga impormasyon nga nakalabot sa iya. No? So, just like sa ginambal ni Captain Jimeno, nga kung may ara sila sang mambal naton abi pamatod, nga why sila nakaimo sa amusin nga krimen, titubangon lang man nila sa korte. Sa aton sini mga kabumbo, kaya tiyan mo inang ginatawag siniya nga due process sa aton sini karon nga mga kabumbo. No? Ugaling naman, pananglitan abi nga mama-dismiss ang kaso bangod nga may kakulang sa ebidensya or whatsoever. No? Huol naman karon sa bahin iya sang mga tawo nga nagapahayag gaway sila sa kailamtanan pero sila iyang gindakop. Rason man nga sa kaso naman karon ni former punong barangay Ernie Pural, katulad sa iya sining pamilya, luyag man naton nga matagan sang hustisya. Pero ang paghatag sang hustisya, hindi tani makatugas ang inhustisya sa iban siniya nga tawo. No?
sa aton sini nga mga kabombo kay kung ang aton sini kapulisan, ang pamilya nagahambal nga amo ning description niya, amo ning tsura niya, kalbo siya, kay ginalsa niyang helmet niya. Oh? Madamo man yan sa mga kabombo naton ang kabaliskad sini ang pagpati. Pero ginatugyan na naton sa aton sini mga kapulisan kung paano ininila, no? Nga i-justify, paano ininila pamaturan nga hindi pag-i-dismiss ini sang aton siniya nga husgado bomboana. Amo gani Bombo Cham nga ti sa urihi gani nga impormasyon man nga ti before madakpan man ang ining sinilo guardaya sang lapas PNP man mismo nga ti ang impormasyon nga nabaton nga ti nagkakitay pa kuno ini sila sang abogado niya kati may ebidensya kuno ini nga na hawidan apang tigin sabat ni Captain Police Captain Jimeno diri nga ti sabton niya sa gihapon kay mas dako ang ebidensya nga nahawidan niya kontra kay Nilo Guardaya Bombo Cham. Alright. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Hana Andasa. Ti tugyanta kag saligan tang aton sini kapulisan sa aton sini nga mga kabombo kay sandig sa ila sini manatipon nga ebidensya, no? Muni bilang hambal naton nga ti tanan sini iya nga tanan sini nga tudlo, no? Ang puntaria ara tanan sa kay Nilo Guardaya sa aton sini nga mga taga Palamati. Independe na ni sa aton kapulisan kung paano nila mapatod ini, no? Kung paano sila makatipon sa mga mabakod sini nga ebidensya, mga mabakod sini nga balasihan nga ang nagtiro patay kay Reniel Lazaro kag nagtiro patay kay punong barangay or former punong barangay Ernie Pural amo gid man ining suspitsado karon nga ila nga gin aresto kag gin pasakaan sang kaso. 55 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Siguro katapusan na lang ning report with the Bombo Lindsay Bade ining issue man karon sa bahin iya sa banwa sang Ahoy. May mga pulungkuan nga plastic, anong tawag sining ni Bombo Umel? Monoblock chair nga may tatak nga Carol V. May mga tarpulin nga ginpangbutang ang board member sa banwa sang Ahoy nga ginapahayag pinang tabunan para nga hindi makita ang iyang sinigay tsura. Ang mga tarpulin ginpangkakas. Kag sandig sa aton sini nga pagpanghusisa nagagwa ang pangalan ni Mayor Jet Rojas nga amo kunong nagsugo nga magbuhat sini. Ano ka matod ini banwa? I-check naton si Bombo Lindsay Bade. Lin, sa report ta please come in. Nagpagwa Bombo Cham sang paathag si Iloilo 5th District Board Member Attorney Carol V. Espinosa Diaz may kaangtanan no sa ginapahayag pagtabon sang iya nga pangalan sa tarpaulin nga tinakapaskil sa trapal kag mga pulungkuan sa banwa sang Ahoy Iloilo bangod gati kahapon nagbukas ang ilang nga food festival sa banwa sang Ahoy bangod gati malapit na malang ang ilang nga kapistahan that will be on September. So kahapon to magalawig ni sang 32 days ang ila darino nga food festival. So mihara sa mga kiosk Bombo Cham ang ining food festival kag tigin pa hulam to sa ila ang ining mga mga pulungkuan kag di mga mga trapal nga kinahanglanon nila. Sunod darino kay Board Member Diaz, madugay na sa Bombo Cham no nga nagapahulam sang trapal kag mga pulungkuan ila binaya kon may mga fiesta para nga hindi na bala magasto pang ining mga vendor sa ila yang nga kiosk amo na nga tingin pahulam niya. Ato ang ining mga pulungkuan nya Bombo Cham may ara ina nakasulat no sa likod nga ti Carol V. Bombo Cham kag ti ang iya diri nga mga trapal may ara sang tarpaulin niya Bombo Cham. So pahayag diri sa natungdan bangod ti miara no sa mga pangalan niya syempre personal man niya kuno yang propiedad ang ining mga ginpapahulam niya nga mga plungkuan kag ti trapal luyag man niya syempre nga ti mahalungan no sa mga nagahulam kag ti hindi bala madula rason nga ti miara sang pangalan man niya Bombo Cham. Ginaaligar nga isa kuno diri ka
empleyado mano sang Ahoy Local Government Unit ang nagpangtabon sang sining mga pangalan no ni board member Carol V kag ti sa pihak gani sang ginapahayag pagpangtabon bombotsam sang pangalan no ni board member Diaz wala maniya inigin pakakasa apisar nga tigin ako maniya nga nasakitan ini siya kag tidto ka insulto bala kuno para sa iya ang ginhimo bangod nga ti suno sa iya posible nga pahalinon ang mga vendor bombotsam kun madulaan no sa pwesto kun pangkakso niyang mga tabon pero may ara man siya sa mga mga abyan kag ti mga grupo man bombotsam nga nagbulig man sa iya mga pipila ka mga sanggunian bayan members kag ti ang anay vice mayor mano sang Banwa sang Ahoy nga kung saliin tingin pang tabunan na lang kuno nila ang tanan nga mga pangalan sang iban pag ito nga mga politiko bangod nga ti may iban man nga mga politiko no nga ti may ara man sila sa mga plungkuan naging pagamit no sa sining mga vendor bombotsam sa kiosk kay bangod nga ti kinahanglanon gani pero ti wala yan natabunan kay board member Carol lang kuno natabunan nga mga pangalan bombotsam tingin bisitahan man to gani no sang natungda ni board member Carol kag tinakit-an niya gid naging pangtabunan sang do pulang do tape bala bombotsam ang iya nga mga pangalan ang Carol V nga pangalan sa likod sang plungkuan kag ti ang tarpaulin tarpaulin ya gin dasok to sa may babaw bala sang trapal bombotsam kag gin tabunan. So amo na ang sino kuno nagpatabon na Bombolinse? Wala yaman actually bombotsam gin wala yaman gin dere gin saysay kun sino gid why ginhingadlan? Wala ya ginhingadlan kun sino gid ang nagbutang basta ang ginpalabot lang sa iya nga tawo nga naghimo kuno sini isa kuno ka ginaligar empleyado man sang Ahoy Local Government Unit. So bangod nga ti syempre lapit na malang ang eleksyon kag madamo man kita sa mga information na baton nga mapadlagan si board member Carol V. Espinosa Diaz sa Banwa sang Ahoy as mayor sang nasambit nga Banwa pero ti wala pa man na siya sa confirmation halin sa iya iniya mga information lang nga nabato naton kag ti possible nga hindi ini saya upod sa grupo no ni Ahoy Iloilo Mayor Jet Rojas kay ti lain man yang grupo dari no ni Mayor Jet pero ti bangod nga matapos naman ang term ni Mayor Jet as alkalde mapanaog-naog ini sa anay mangin vice mayor possible kag ti dakong posibilidad nga makontrahanay ang grupo ni board member Carol kag ni Mayor Jet Rojas tugin sige palagin pakigangutan man gani naton ginkuan ta man sa statement ang alkalde man sang Banwa syempre as alkalde kag ginahambal sang pipila ka mga tawo dito nga empleyado sang local government unit kag ti saling niya sa iya gid man mismo naghalin bombotsam ang directive nga pang tabunan ang pangalan sang politiko or ang ining mga tarpaulin pero hindi kumo nga mayara lang gid sang specific nga tawo nga tabunan ang iya nga pangalan kundi tanan bangod nga ginakabig niya kag tigin instruksyonan niya mismo bombotsam ang empleyado kag organizer sang food festival nga ini nga food festival dapat siya ng zone of peace suno siya. So makabig nga zone of peace pahayag dari gani no ni Mayor Jet Rojas buot sa lingon dapat wala dara sa mga tarpaulin sa mga politiko or magapadalagan abi sa 2025 elections kay bangod nga ti indi yaman luyag nga ti basi bala may ara bala sang issue kag ti basi hindi mapunggan nga gulpiada bala may ara sa mga pagpanghalit nga matabo or irinaway abi dira tungod lang sa amo sina abi sa mga tarpaulin kag mga pangalan sa mga politiko bombotsam. So amo na ang ang depensa man no ni Mayor Jet Rojas kag suno gani sa iya kay may pictures kita nakita to nga ang pangalan ni board member Carol V amo lang ang natabunan tapos ang pangalan nga Ahoy Mayor wala natabunan ti suno sa iya ti siguro kuno gin picturean balaanay sang wala pagintabunan pero tanan kuno agin pang tabunan ng baldere ni Mayor Jet Rojas ang aton sa napakigangutan Bombotsa. Brilliant idea. Pero ti kung pungkuan mo na kay ang ngala ni board member Carol Villar sa tubang kung pungkuan mo na hindi naman nagtaon. Sa likod pagid Bombotsa. Yara pagid sa likod gali. Oo. Sa likod. Si board member Carol V kag si
si Mayor Jet Ruas, hindi man ni magliwan kay do hinablo sinis pa kaisa. Oo, amo gani Bombot Sam, magpamilya man lang actually sila Bombot Sam. Galing kay ti, amo lang na may ano lang abi mo do may ano ni, may gamay nga pilas lang gawa kati dumduman mo sa una nga daan sa pagkamatay man to ni Anay Vice Mayor Ramon Rojas bala, Bombot Sam. So amo na siguro nga ti hindi man sila mag-updanay sa buong Bombot Sam. Ti sino madalagan kuno Mayor dirao? Ati Espinosa man sa gyapon sa side rin ni Mayor Jet Rojas Bombot Sam. Tapos ang madlagan sa partido ni board member Carol V, yung ginabati-bati daw siya madlagan mayor. Daw siya man Bombot Sam. May enkwentro na Espinosa galing kiti niya sa ni subong nga nakapamana na si board member Carol Pero ti amo man Japon na hindi man maglayo. Pero kung tani ko na munang punto nga tabunan tanan kay kabigon nga neutral ground kag wala sang balandrahanay sa mga pangalan sa mga politiko, tani gin sa lalama. Amo gid insakto gid Bombot Sam. Ti kung magamusin na karon nga may pinilian ti matubo naman ang karon dang hindi amo sa kung sinong wala iya na why na ang punto nato nung apektado ang may-ara sang agrabyo ti matubuan man sang in a way kalain sang bote nga hambal yun neutral ground ni place of peace pang tabunan tanan nga pangaka-politiko ti nga ako nang ngalan tinabunan na mo sinabla mamulinse amo gid pero ti ambal ganin ni Mayor Jet na pictural lang to kuno nga ti wala pa na butangan sang atabon pero tanan kuno gin pangbutangan man katabon Bombot Sam. Ti sa nagpicture to picture ya biliwat subong? Oo. Amo gani. Kag ipadala diri sa Messenger ka Bomboradyo kailan taon ta kung natabunan doon. Correct Bombot Sam. Kag ti ipabati tala na sa ang ining bugos ginong pasagban ni Mayor Jet Rojas sa iban nga public affairs program sa Bomboradyo Iloilo Bombot. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Baday para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Lindsay Baday sa imo siniiyan nga follow-up report. Amo ni ang mga makabig naton delikado nga mga sitwasyon or hitabo nga posible masalapuan sang isa ka pamilya. Bombo Mel, no? Una, issues duta. Ikadua, politika. Kag ikatatlo, kwarta. No? Speaking sa kwarta, although nag-ayuhay na gid man to si Nana Angelica kag si Toto Kaloy sa aton sini nga mga kabumbo. Pero kabalo kamo kung anong paginang naghatag sang gana kay Toto Kaloy nga mangin ma-perfect yung tanan niya nga mga routine, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kagamat-amat yan na nga ginapakigbahin sa kay Inday Chloe. Di basi bala sa mga masunod sining mga tinuig, anong pilido ni Chloe San Jose? Chloe San Jose to represent Philippines sa kundiin man niya hiwaton ang masunod sining Olympics sa gymnast man. Kaya makita tabla ang video nga kung sa diin ginatunluan ni Carlos Yulo si Chloe ang iya sining amiga sang mga tumbling, no? Nagkalilain ning sayang tumbling, may mga somersault, may mga ano pa yun ang isa, tawag nila, salt and pepper. Ay, ginabutang nila sa linuto. No? Pero magkita tabla mo po, Mel, ang mga tudlo o mga kung paano tudloan ni Carlos Yulo si Inday Chloe. Arap pa. Perfect cartwheel to. Amo ning backdive mo? Backdive. Ano yung tawag siya? Ang bali Carlos Yulo, siya kitang lang mag-backdive ka dala medyo ulbo na ay suso. Uy! Abi ko na kung tunluan na backdive nga may dinumugay na dayang nga natabuaw. Ay, por Diyos, por santo, Bombo Mel. Ti perfect na. Kinanglan gali Bombo Mel, kung mag-backdive ka, no? Kinanglan mo kanina ay magdumog-dumog para nga
perfect mo ang back time. Oh. Kung why lang naguna sang kung why lang nagtaob ang suba sa San Pedro sa Lidisco, sus Maria Kagusip, base ko na mo kami ni abilidad ni Carlos Yulo. Oh, kay dito ko sa una practice back dive mo. Oh, dumduman ko naman galing ilapaw na ta sa latin do. Damo na ko dumduman basta practice back dive mang istoryahan ta bumbo umel. Pero mo nang sekreto, no? Para ma-perfect mo ang back dive dapat may dumog-dumog nga or dala pa na sa preparasyon sang back dive banay ang dumog-dumog kag trotanday ka batiis sa dughan ni argo Jesus Maria Kagusip po Tita Regino abaw sige salbay na ko sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine ini naman si Bombot Shama Blanco over kabilin sa imo sa manenay nga hapon may God bless us all para sa the number one most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines Basta Radio Bombo Oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 4 to 10, 2024. It's another Saturday nga puro sa inyo mga paborito nga songs that are largely from the past years. Kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Agosto 10, Sabado. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sa misa, pangayo naton sa Ginoo nga padayon na kita nga hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sa ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon.
Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Hello and good afternoon gid sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine on a Friday the 9th of August 2024. Welcome sa Kahapon Lamang program. Uy, traman kamuda sa pinag-uusapan ng bayan ngayon, Chloe versus Angelica. Din ka muda, maka-girlfriend ka mo or maka-nanay. Hindi yun ako pagpamangkutaha. Kay ti nanay ako. So, I'll keep my mouth shut. Welcome dito sa Kahapon Lamang program, mga kabombo. And today,
Hatag kita sa mga kasaysayan nga gin-share diri sa aton, kuluhaan naman naton sa aton nga mga encouragements, motivation, mga empowering nga mga stories para sa aton tanan. Kag base kamo dira, no? May ara man nga manami nga iga-share para diri sa KLP. Pwede gid nga ma-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Isilat pwede gid kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ay nako. Sige, umpisahan ta ng tanan, 18 minutes after 2 o'clock. Aring anton nga ambahanon para sa inyo. From Edwin Di Makulangan, mahirap gumawa ng kanta. Good afternoon and welcome sa KLP. Ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta. Nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya. Di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon? Sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon, mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Pumipibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing na dahil mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon. Makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo. Bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta. Buhat nang lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba, na wala nang siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon? Sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon, magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon? Oh, sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon, bibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. Mahirap nga ba? Edwin Di Makulangan, mahirap gumawa ng kanta. Uy, basi may mga istorya ka mo dira nga kaangay-angay mansang Angelica, Kaloy Yulo, and Chloe. Basi pa din yung ma-share ha, diri sa KLP, pag-uusapan natin. 22 minutes after 2 o'clock. Again, welcome sa kahapon lamang program Kaupo din niyo si Tita Regine. Maumpisa na kita basa sa ating mga istorya. And we have our first story coming from Mia Sangbingawan. Oh, na-miss natin si Mia, di ba? May part 2 siya sa iyang story, Feeling Special. Mia, I hope para ka na da sa balay niyo, ha? Kag ready na para magpamati. Maumpisa na ako. Dear Inday Regine.
Well, syempre, kung si Mia ang magpadala sa iyong istorya, hindi pwede nga wala sa mga pictures. So, we'd be enjoying pictures relating sa iyang stories sa aton sa sining hapon. Maayong hapon sa inyo tanan, ilaminigid sa imo, Inday Regine, sa akon nga mga talented, ka very prolific batchmate 2022. Isa ka mainit ka panamyaw sa malamig nga kahaponanon. Ilaminigid sa kay Nanay Del, kay NB, kay Student Mom, Jesusa, Deo, Toto Subang, Miss G, Joy, Ex-Princess, kag ang Rumorous, Humorous Writers, ang KLP, Lolo Dencio. Kabay nga manumbalik sa gilayon ang imo ikaayong lawas. Sa gihapon ni si Mia sang Bingawan, Iloilo, why ako kasulat, sobra na duwa ka bulan. Paygadigad anay ang lola nyo, kay balaan ko man, bisan El Nino, ginbaha dira sa Inday Regine, sa mga sulat ninyo. Luwas dira daw, kwartabol na ining lola nyo, hindi magsulat kung wala bayad. Aba, nadimat, kinabayran na ako subong sa mga sinulatan ko. Okay, kay writer, kinagali ha, writing for a certain paper. Pangapi-ngapi lang Inday Regine. Diri sa KLP, gratis et amores. Gratis et amores lang, importante. Mapaambit ko man ang gasgas ko nga istorya. Abaw, hataw si NB, doon nalapawa na niya si Miss G, o hala. Kay Lola Amparing nakatambak pa hasta 2027, may balasahon. May balasahon pa si Inday Regine. Sukton gani ko ni Lola Amparing karon sa mga sulat niya ha. Tapos gid-gid. Ay ginaamat-amat naton ha. Anyway, pero happy ako mamati sa KLP kay damo ang mga KLP contributors nga nagagata ang alipudwan sa mga ideya. Isa na dira si Rico kag ang aton mga historians, Lolo Ernie, Lolo Jose, Taimoning, Abraham kag Sagittarius. Grabe pa ang ilang pornographic photographic memory in the Regine. Ilabinagid si Lolo Abraham, dugangan pa ni Taimoning. Last ko nga sulat, May 1, Labor Day, waswasanay kami ni Eljan sang 3rd District regarding sa kapalaran niya sa China. At bala Inday, ang maestro, bala nga ginlugom niya buhok na, ay enjoy ako mamati isang istorya niya. At least, may upod na ako na nagalaragway isang pangabuhi sa mga OFWs. Eljan, story pa more. Kag makita ay gid kita. Ang nahamutan ko gid, ginbutangan niya kolor buhok na. Tina-imagine ko itsura niya. Siguro daw inchik man, nga balutanog. Half-cook sa English. Yes, sa tanan nga countries nga napadalaan naman sa workers, ang China. Ano siya? Madaya sa sweldo ka sa kontrata. No wonder, Sir Eljan, nga tanan namon nga teachers, ginpadala sa China, nag-TNT. Sulat pa more, Sir Eljan, para makadlaw naman kita, kag mamarasmasan sa kamatuuran na hanungod sa pangabuhi sa mga OFWs. So, balik na kita sa akong istorya. Feeling special. Inday Regine, pigado man kami, sa kunsadan man kabukid amon balay, pero daw alalangay lang ang pagtrato sa amon. Ako iya, feeling special gid, halin sa komunidad, eskwelahan, kag trabaho. Umpisahan ta sa komunidad. Sa amon ni Regine sa uma, isa lang ka jeep nagabiyahe. Kung ano sakyan mo pakadto sa Banwa, amo man sakyan mo pa uli. Pero mapanaw ka pa, 1 kilometro antes ka sakay. Pamito pa lang ka jeep para nasma ka na kadalagan, kay basi bayaan ikaw. Pero pag abot ko sa jeep, bisan ano kagutok, ang front seat para gid na sa akon. Bao special? Daw bata katag iya. Pag abot sa syudad, mapili na ka jeep. Hindi magsakay kung law ay ang jeep kag ang driver. Basang una Inday Regine, uso ang joyride. Mga operators, bawa pa indis-indis nami isang jeep kag may sound pa. Sa subong, gasakay lang ako sa modernized bus, ay gasakit buot ko. Kay nami iya
ang traditional jeep nga sakyan. Kanami lang sang una, do tanan nagakilalahay, kag maayos ang panimuot. Ang judge namon sa Bingawan, tatay ni Mr. Janil De Morito. Kung may papirmahan kami, kaduan pa namon siya sa Banwa sang Kalinog. One time napunan ako, ti wala na ako masakyan, ti hambal ni judge, tulog ka lang diri sa balay, buwas ka lang sa aga pa uli. Pero hindi man kami kilalahay ni judge. No choice ako. Pero si Sir Janil, kilala namon nina siya kay campus figure, orator. Pero sa Kalinog siya ga-eskwela. Ako sa Bingawan. Tabuan nga Flores de Mayo, nang Flores pa kami. Pagbugtaw ko sang aga, hambal ni Sir Janil, ti natulugan ka man? Siling ko, oo. Abi ko, wala ka katulog, kay base sa isip mo, aswang kami. So nagabot iya duha ka manghod nga halin sa simbahan, nagakinadlaw kay may bitbit, may naribit nga duha ka bugkos nga ibo sa dalan. Ginkuha nila, kagin pamahaw namon. Wow. Free kila inyo pamahaw, ha? So naisip ko nga may mga tao, hindi mo man paryente o kung kilala, pero maayos ang panimuot. Ang mga cousins ko naman, nagapangamo sa syudad sang Pasig. Kabulig sa balay sa mga kilala nga pamilya. May time nga nagabisita kami sa balay kaamo nila. Ginapakilala niya kami sa bata kaamo nanda, kag sa bilog nga pamilya. Hasta nga nag-alagyohay kami, kag nagakilitaay man kami sa eskwelahan. Ang nami lang sang amo nanda, kay mabinuligon. Kung may mga nalisdan sa pamilya, nagapadala sila gilayon sa bulig. One time, nagkadto ako sa UP, Iloilo. Ang bata, sang amo, kakazin ko, official gali, sang ROTC. Nagadrill sila. Siguro, company commander siya. Kay duha ka platoons dala niya. Pagkita niya sa akon, nag-command siya, tikas pahinga. Tapos ginlagas niya ako, Mia, ari ka? Gintulok ako sa mga kadete niya. Ay, adaw, doon nahamot ako, mahambal ayhan mga tao, ay, do ka gupagwapa, ginuyangan ako sang tiyempo ni sir nila. Pag fiesta sa ila, ginsugid ko kay mami niya. Ay siling ni mami niya. Mapolitiko ay hanang bata ko, wala gid magsala. Pag graduate sang anak niya, vice mayor dayon. Tapos, nag-mayor. Karon, Yusek na siya. Sangdar, si Yusek Jesri Palmares. What a coincidence, nag-upod pa sila karon ni Sir Janil sa isa ka office. Next, sa eskwelahan. Sa nag-eskwela ako sa college in Regine, hindi gid man ako iya maalam, kabalo lang. Sang lit working student ako, permi lang ako late. Pag-abot ko sa classroom, baw ginapikan akon pulungkuan kung sino madaog sa pick, papel, gunting, bato, amo ang matupad sa akon. Puwerte ha. Ang tuyo nila gali, mangupya kung may exams. Damo akong grupo sa eskwelahan, ang gainom kape, gatelipon kun aga. Lain man grupo ko sa rally, lain man grupo ko kung magtuon sa library. Mga grupo ko sa chess, grupo ko nga gahimo assignments ang iban. May retreat sa eskwelahan. Halos tanan naka-retreat na. Amo na lang grupo nga pala inom kape ang wala ka-retreat. Nag-advise si Father Rector sa amon registrar, ni istoryahon ako nga ang grupo ko wala nag-retreat. Ano gid bala? Ano gid bala ang gusto namon? Sabat ko, hindi kami mag-retreat kay gina-serve nyo gatas kag kokwa. La kami sinaga inom. Ma-retreat lang kami kung ma-serve kamo kape. Ha, may demand ka pa ha. Sige, retreat kamo kay ma-serve kami coffee. Anay nga nag-retreat. Anay nga nag-retreat kami, do hindi mo kami magpauli. And next, sa trabaho. Bago pa lang ako sa obra, pero kademanding sa akon. Siling sang boss ko, ipadala ko ikaw sa Rojas City. Siling ko hindi ako, kay wala ako kilala, budlayan ako. Siling ka boss ko, para hindi ka mabudlayan, free board and lodging.
So nagpasugot ako. Nalipay ako Inday Regine sa Rojas City. Maluwas, damo sudan, damo pa ang beaches. Bisan diin ka lang, pwede ka kapaligo. After office, diretso sa baybay paligo, kag sugbas ang isda. One time, naligo kami sa isa ka islet. Sa tabok, may nami nga resort. Siling ko, kay sino ina nga resort? Siling sang upod ko, iya, ina sandako nga negosyante, kag private ina. Siling ko, maabot ang tiyempo, nga makakadto gid ako dira. Sabat sa mga upod ko. Gani kami kakadto dira, nga taga diri kami, ikaw pa? Siling ko, ti tanawon ta. Pagkaaga, nagkadto ako sa City Hall, kami gin follow up ako. Nagapanaog ako sa hagdan, may kasabay ako nga nagapanaog, executive look. Ginbugno niya ako, balnya miss, napauli ka man? Siling ko, oo, mabalik ako sa office. Oh, diri ka gali ga office? Sa diin? Siling ko sa R Avenue. Dira man office ko. Gini-invite niya ako nga maupod na lang, sakay sa salakyan niya. Kaginatagan niya ako sa calling card niya. Siling niya, kung kinahanglan mo bulig ko, feel free to drop by my office. Siya gali ang nag-manage sang family business nila. Then after a week, gin-invite niya ako nga mag-lunch sa isa ka resort. Ang resort gali nga nakita namon, siya gali ang tag-iya. Pero naghambal sa akon nga dalaon ko mga office mates kag mga amiga ko. Gindala ko man sila. Hambal sa mga amiga ko, grabe ka man iya, Tita Mia. Kami nga dugay na diri, lagi gin pangilala, kag mas gwapa gani kami sa imo. Siling ni Mary Ann. Miss Kalibo ako iya. Siling ni Nikki, Miss Purisima ako ya. Ti ikaw, ano? Sabat ko, basi may search Miss Kuhol, ma-Miss Kuhol lang ako. Pero enjoy man sila upod sa akon. So amo ina Inday Regine, galibugid ulo sa mga amiga ko, nga ako pa gin pangilala, kung kaisa na sunlog ko sila, kamu iya beauty, ako iya brain. May isa ka public figure nga daw ginabuangan sa mga kaupdanan ko sa trabaho. Guwapo, kag bright, then very influential. Tawagon ta lang kay, is this Derek na lang siguro. One time, may party, amot ko na nung nagsulod sa ulo ni Derek. Of all the guests, ako lang ginatagan niya sa picture niya nga 2x2, kag may dedication sa likod. Then gin-invite niya ako ma-dinner. Ako lang, ginatulok ako sa mga guests. Siguro ginasunlog niya lang ang mga admirers niya. Ako iya nga gay posipo sa higad. Ako iya. Pag-abot sa office, ginbutang ko sa table ang picture ni Derek. Abaw, gigakas gid ni Miss Juliet ang picture ni Derek kag basahon ang dedication. Si Juliet, isa man tani ka nag-aaspirar nga pansino ni Derek kay gwapa siya. Pero wala siya ginsapak. Mia, pasalamat ka lang kay ang dedication, very truly yours. Pero kung lovingly yours, butangan ko gidurarat kape mo. For the photo caption, feeling number 1, feeling special because I was given a chance to see and enjoy the beauty of nature. Amo ini ang matahom nga beaches sa Carles, Iloilo, kag kinahanglan tipigan naton ini kag hindi paghabuyan sang basura. To be continued, abangan. Salamat sa pagbasa, Inday Regine, sa gihapon, Mia, sang Bingawan, Iloilo. Well, if there's one person nga kapalalagaw gid, lagawan, and then damo-damo mga adventures, kay do ka super iso gid niya sa iya. It's Mia. Mia sa Bingawan, ti ano, I hope ha, nga nakahingabot ikaw balik pa uli, kay hambal niya kung pwede, kuno
sa iba na lang adlaw basa niya nga story kay mapa out of town kuno siya pero tisiling niya man am hingagaw siya. I just hope nga nakachap mo man ang tanan-tanan sa pagbasa ta sa imong story. So, feeling special good man, no? And you knew a lot of people, ordinary people, mga even celebrities, ang mga politiko, ang dami-dami mong kakilala. Sige, Mia, thank you so much, Gid, for another story nga gin-share mo diri sa KLP. 38 minutes after 2 o'clock, sa ating pagbalik, may sulat si Lolo Dencio para sa aton. Bantayan naton sa pagbalik sa kahapon lamang program, kaupod sa gihapon, si Tita Richie. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De la Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sa 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imong nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo
amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Mayong hapon sa tanang nga tagpalamati sa nga programa kahapon lamang kag labinigid sa imo Tita Regine. Ining akon kahapon, madugay na ini nga nahitabo. Nagaedad ako 17 years old bilang solterito na. Madamo akon barkada nga kaedad ko man. Ining grupo ko puro mga dancers. Duha ka badaf, duha ka tunay nga lalaki kag 4 ka babae. Sa una na, mga 80s, 70s, badaf. Ang nag-uso nga panawag sa ila, no? Kundiin may fiesta, ginaimbitar kami. Badaf meaning gays, ha? So, isa ka bes, ginimbitar kami sa isa ka fiesta sa Banwa sang Kalinog. Sang una, barangay pa ini, karon Banwa sang Bingawan. Ang ilabaylihan, ara sa eskwelahan. Bispiras pa lang, dito na kami. Ginsugat kami sa isa ka jeep. In the Regine, ang ginaagyan, puro katubuhan. Kag banas lang, kag katubuhan. Ang isa ka upod namon nga badaf, nagreklamo. Ano, manining ginaagihan naton, puro lang katubuhan ang maagyan naton, maguba ang beauty ko. Puro lang ini katubuhan ang maagyan ta. Ginimbitar kita siguro sa pagpangos ang tubo, hindi disco. Hambal niya. Sabat ko, la pagani, tanawa bala karon, makita mo ang katahom sang ila barangay. Kag diri ka kakita sang mga kagwapuhan. Kapuhan-puhan. Pagabot namon, welcome kami. Ginpanyagahan kami. Ang sudan, karne frita nga karabaw. Wala ako magkaon sang karne, kay nakita ko pang ulo sang karabaw. Natalupang dan sa tagbalay, nga ginakaon ko puro kanon. Namangkot ang tag-iya sang balay, nga wala ka gakaon sang karne. Sabat ko, wala ako gakaon sang karne. Ti anong isudaan mo? Sabat ko, kung may toltol, okay na ako. Ang kaupdanan ko, gawa og sa pagtulon sa mahunit nga karne sang karabaw. Alas 3 ang hapon, naginagaray kami sa pagpaligo. Namangkot kami kung diin pwede ka paligo. Gintudlo kami sa idalom sang bukid. Nagsinggit ang upod namon nga bading. Ay abaw, Diyos ko, didto kita maligo. Di wala mo yung Regine, tama ka taas ang bukid. Tanawon mo sa idalom, dumang ido kadalag ko. Sang gabi, kami nga grupo nagsugod sa pagbayle. Sang gabi, nagdamo ang manugbayle. Ang attraction, ang duha ka bading, kay wala pili, bisan sinulang baile, saot dayon. Kanami sa ila magsaot, daw wala tulan ang ilalawas. Alas 3 ang aga, matapos ang binayle. Pagpauli namon, ginusoy namon ang malawig nga banas ang katubuhan. May nagsinggit, panago ka mo, may karabaw nga nag-wild. Pagkabati namon, nagsululod kami sa katubuhan kag maghinapa. Kay abi namon, NPA na. Ang isa kaupod namon, gakurog, kagahinibi. May nakaagi sa amon, namangkot kung gaano kami. Sabat namon, diin ang mga NPAs. Nagkadlaw ang tao kag nagsiling, wala na diri NPA katunto sa inyo, karabaw ato nga nag-wild. Ay ti, naginadlaw na lang kami. Ito, ari pa in Regine. Fiesta sa isa ka barangay sa Banwa sang Banate. Ginimbitar naman kami. Despiras ang hapon ara na kami. Pagabot namon, damo ng tao gatanaw basket sa ilang nga court. May ragahampang sang baseball. Ginwelcome kami sa nag-imbitar sa amon. Kaglapit sa dagat, nagpinaligo kami. Samtang kapaligo kami, kadamo sang tawo nagtanaw sa amon, kayang upod namon nga bading, nagbikini. Ang hitsura niya, daw taga-taga. Gasugod saot sa ibabaw sang bato, baw ang isa ga fashion show. Sa gabi, nagtanaw kami sang ilang nga palagwaon. Alas 3 pa lang sang aga, baw si gabong na ang ilang nga sound system. Nagsimba kami anay. Grabe, kadamo sa gapamiesta. Kadamo sa ila programa, may palumba baroto, tapos kaon sang kasag, pauna ubos, or pauna-una ubos ang isa ka bandiyado. Grabe, isog ka bandiyado. Kinahanglan, wala usik.
May pa-contest, sup-sup sang bagungon, paubos sang isa ka yahong. Tinagintrang upod namon nga badaf, siya lang ginhimong akaladlawan. Kay magsup-sup sang bagungon, gagupi ang yababa, kagamudlo ang iya mata. Wala siya magdaog. Sa gabi, ay nagsakit ang tiyan niya, naglain ang iya nga tiyan. Siling ko, paano kay wala maging usap ang bagungon, tulon ka lang. Tingin pa inom siya sang linaga, nga dahon sang star apple. Mayo lang, nag-ayo siya. Sa gabi, kami nag-open sang binayle. Grabe ang lambada nila. Kadamo sa nagabayle sa ila. Maayo kay mga mabuot ang mga soltero. Wala sila ginabuli. Alas 3 ang aga, alas 3 na sang aga nagtapos ang binayle. So nagpauli kami nga malipayon kag kada isa sa amon may bit-bit nga luto na nga kasag. Wow, that's the best part. In the Regine, kadamo pa nga barangays ang nakadtuan namon. Galing do kalawig na gid. Sa Anilaw, Barangay Camiros, masadya kami. Sa Banwasang Uton, ang pinakalain sa barangay, Hibawaan. Kay ang bading nga upod namon, ginharas, ginpangubahan sa mga bugoy. Ako inday, nanamian ako mag-upod. Kay libre pamahaw, hindi lang pamahaw, panyapon pa. Inday Regine, do kalawig na gid, gabiling ang kamot ko. Kung makatiko, masakit tadlungon. Kung tablog, masakit pa untayon. So inday, salamat na lang sa pagbasa mo sa akong nga kasaysayan. Kabay matagaan ka sa maayong lawas para madamo pa nga sulat ang imo nga mabasa. Ang tagsulat, Lolo Dencio. Lolo Dencio, ikaw gid ang amon niya gina-wish, no? Sang good health and fast recovery. Well, I know, no? Ang ini nga istorya mo, you said, natapos mo na ni before ka pa nga ng hospital. Pero pag mo na sa hospital, doon mo lang ang imo nga pagpadala diri sa amon. But anyway, nag-enjoy gid kami sang imo nga ginapang share diri nga mga kahalamutan nga mga istorya. So, keep on writing, ha? Kung okay na ang pamatsyag, sige lang, sulat lang para nga hindi ka mag-focus sa kung ano man dira, no? Nga sakit ang imo nga nagbatyagan sa imo nga lawas. If kaya pa, just keep on writing. So get well soon, ha? Lolo Dencio. Maraming yun nga salamat. It is now 56 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pinaka-importante nga mga pahanumdum. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa lin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig.
magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba. Miss J, I hope nga nabasa mo na dira ang ako niyaging email sa imo. So, wala ko pa nakita, no? If ever nga naka-email back ikaw sa akon. But I was telling you, kung pwede nga maka-live interview kita sa imo tomorrow, you may bring your friends, no? Atong mga involved sa imo nga story, because ang mga story is all about your beautiful friendship. So, pwede gid na, or if hindi kaya nga magkadto diri, pwede kita nga maka-video call, tagaan mo lang ako sa imong FB account, kasi ang imong profile pic, paki-describe mo lang. Alright, but I hope you will find time para nga makakadto gid diri, maka-interview ako sa imo, kag maka-meet man kita. Okay? So, tomorrow, mga kabombo, we hope nga ti makakadto gid diri, no? Si Miss J, ang aton nga new winner. Kag syempre, ang aton nga announcement of new winner for this week. Ang inyo gid nga bantayan. So, sa inyo dira, nga luyagman, nga mangin winner diri, kag may interview sa kahahapon lamang program, pwede nga magpadala sa inyong mga istorya. I-email ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Sa gihapon, ginabatan ang mga sulat. Ipadala nyo lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. We have no more time left. Nagahulat na, kag magasunod na ang inyo paborito nga mga drama, si Tuyang Ermitanya, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow, mga kabombo. Sa gihapon, iningin nyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.